Ndio kana wĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla na watinda nesa, na o ĩngĩ watũa nesa kyumwanĩ kĩu. Na kwathie kana wakyumwa mũvĩtu tweekĩwa yĩĩ tũkethĩana ĩngĩ vaa kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wakyumwa, twĩkomana vaa na atongoi na akui ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ, nĩ kenda ũsyĩthĩe twaneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala maendee, na mũno ala maendee na kũthĩny'a mwene nthĩ wa kawaida. Na ũmũnthĩ nĩ matukũ 17 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2026. Kalĩvu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na ndanamba kũũtavya ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, nĩna maũvoo maseo kana good news kwa ethukĩĩsya ma Mũtongoi FM. Kwoou kethĩwa ũnatũa wĩkũlya, ĩndĩ nĩ ngalĩko sya Masakũ, Ilovi, Kajiado, Kiambu, ndonya ũkwatya Mũtongoi FM ata? Yu nũũkwatya Mũtongoi FM, nũndũ kwambĩĩa ũmũnthĩ nĩtwetha twĩthanthasya wĩthukĩĩsya witũ. Kwoou Mũtongoi FM wĩmĩkwatya oyu wĩ vaa Masakũ, wĩ Ilovi, wĩ Kiambu, wĩ Kajiado, nũũkwatya Mũtongoi FM kwĩsĩla frequency nzaũ kana ithimi sya kĩsevenĩ, ĩla nĩ 107.5, 107.5 FM, 107.5 FM. Tavya mũnyanyau nĩ kenda ũsyĩthĩa etha nũkwenda kwĩthukĩĩsya Ĩkũmbĩ ya Siasa Mũtongoi FM nĩ walika vo na ethukĩĩsya. Nĩ frequency nzaũ yambĩĩa kũthũkũma kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ilovi, Masakũ, Kajiado, Kiambu nginya Murang'a na mawĩthyũlũlũko. Kwoou ĩsu nĩyo frequency nzaũ. Lilikana wĩ Makueni wĩthĩtwe ũtũkwatye kwĩsĩla 100.2 FM, na ĩndĩ wĩ ngalĩko sya Kitui nĩ 103.3 FM, 103.3 FM, ĩsu nĩ ya Kitui. Na yu Masakũ yu twĩ nthĩnĩ, nũndũ Masakũ tũnatũmĩaa ya Kitui, lakini wesa ĩthĩa ĩna mathĩna. Ĩndĩ yu ya Masakũ yĩ clear, loud and clear, kwatĩthya oyu Mũtongoi FM na wĩndavya wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ ngalĩko yĩva. Ma Mũtongoi TV, karibu sana. Na ĩndĩ andũ ma mĩtandaonĩ twĩ vo, Facebook Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV, Soko FM Official. Na yu nĩenda kũũtavya kana ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩthaa twĩneenanĩsya maũndũ meũkonia mauta na ũteti. Nenda twambĩĩe na wambatu wa mauta, nũndũ mauta nĩmambatie mũno. Diesel yambata na silingi 46.29, namo mauta mũthemba wa petrol mambata na silingi 16.65, na ene nthĩ maendee na ũkaya mũno. Twenda ũmanya w'o nĩ kyaũ kyaĩle kwĩkwa, thooa ũna ũkathea, kana vai kĩndũ kĩkĩka, na etha vai lĩu vesongwa ata. Kĩngĩ tũũneenanĩsya nĩ ĩũlũ wa ĩkundi ya TIFA. TIFA nĩmethĩwe maumya ũkunĩkĩli na masya kana President Ruto nĩwe ũtongoetye na kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa 100, akaatĩĩwa nĩ Kalonzo Musyoka na kĩlungu kya 19 ĩũlũ wa 100. Aa nĩ masemba ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027. Wonany'o wa kana makathi, kĩla ũmwe akathi e weka, Kalonzo akathi e weka, Sifuna, Gachagua, kĩla mũndũ akathi e weka, vai mũteti ũvikya 50 plus 1 ĩla yĩtĩkĩlĩtw'e nĩ katiba nĩ kenda ũsethĩa nĩwasumbĩka. Ĩndĩ atongoi ma ũlei, o tondũ methĩĩtwe mayasya kana nĩmeũkwatana, makakwatana, methĩwa na percentage nene kwĩ ya president. Kwoou no masinde President William Ruto. Ũsu nĩ kwĩanana na TIFA. Kwoou twĩtha twĩneenanĩsya kĩu. Kĩndũ kĩngĩ tũneenanĩsya nĩ ĩũlũ wa ngwatanĩo. Linda Mwananchi na United Opposition nĩmatangasie nĩmatonya kwĩthĩwa maikwatana kũnengane candidate ũmwe wa kũsindana na President Ruto 2027. Tũmanye ĩ, mo makakwatana no mamwĩnũkye president, nũndũ president nake ethĩĩtwe aithingĩlĩĩla na akaweta kana vai mũndũ wĩsa ũmũtavya kĩndũ, nũndũ we nũthũkũmĩte, na asu angĩ maithaa na agenda, na no amenũkasya kana akamasinda kwakya tene tene. Kya mũthya tũũneenanĩsya nĩ ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ũsakũani mũnini, kwĩthĩwa na ũsakũani mũnini wa kĩlio mbunge kya Emurua Dikirr kũya Narok, na ĩndĩ vau twĩtha twĩneenanĩsya mũno nũndũ vethĩtwe na maũsakũani angĩ manini ma ũyũmbe, UDA methĩtwe maisinda, nĩmo masindie kĩĩ, ĩndĩ kyama kya DCP kyoka namba ilĩ, na DCP ĩkwatie kula 10,000, na kola wa UDA na kula 18,000, na kwĩanana na Gachagua, mũtongoi wa DCP easya ĩsu nĩ bedroom ya President Ruto, namo ta DCP nĩmalikile vo. Kyama kyoo kĩna mwaka ũmwe, UDA ĩthĩĩtwe vo myaka 5, kwoou nĩ ũsindi kwoo. Ndyĩsĩ naku wĩthĩwa ũyasya ata ĩũlũ wa maũsakũani aa manini na ũsakũani mũnene wa 2027. Ve na connection kana, kwĩanana na atongoi ma ũlei measya ũsakũani ũsu, silikalĩ ĩthaa yĩnengane mbesa kenda ũsethĩa nĩmakũnĩwa kura, ĩndĩ 2027 vaikũnengane mbesa, ũkesa ĩthĩa nĩ kĩla mũndũ eyĩũngamĩe we mwene. Twĩthaa twĩneenanĩsya maũndũ asu me ana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, na kyonthe kĩla kĩngĩ wĩ nakyo ũtonya kwĩtha ũineena kana ũtonya kwĩtha ũyenda kũkũlya ĩũlũ wa maũndũ meũkonia siasa na maendeeo, nĩ wĩtũma ũtũmani waku kwa 23915, 23915. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye yonthe. Na nĩngwosa simũ 0792792553, 0792792553. Karibu ĩkũmbĩnĩ, nĩnĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tũtambany'e nginya mũthya, tũyumaala tũvose mĩsakũa. Na ĩndĩ o tondũ ũkwona, aeni makwa onthe nĩmavikie studio kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ atongoi, nĩ namũkethya nĩkwatĩ mwatinda nesa. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mheshimiwa Speaker, twambĩĩe naku. Kumũsya mbaĩ, kenda twambĩĩe kũmbe. Asante sana Erastus. Nĩtawa Douglas Mbilu, Speaker wa Mbunge ya Makueni. Na nĩna mũyo kũka vaa kĩtesanĩ kya Mũtongoi TV, lakini ũmũnthĩ ndina mũyo kũka vaa nũndũ wa kwĩthawa country, nthĩ yitũ ya Kenya, nĩvikie elastic limit. No kĩvĩsĩ kya kota vanda wĩkaa ũtw'ĩka. Nũndũ yu the 216 price for diesel, oneka na petrol, ve thĩna. 242. 42, yes. Iyo, icio ve thĩna. Ve thĩna. Yes. Nĩkũneena mũno. Yes, Doctor Mwinde, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ asanti na kwa mwĩthukĩĩsya, eka ngwete ngethi, ese nĩ na syuma kauta ndoka, na nĩthĩtwe nĩ mũseo. Na kwa ala metha mambo no mũnthĩ nĩtawa Mumo wa Mwinde, kwitũ nĩ kũu Masakũ, vaa kĩĩmanĩ kya Ĩveti, tũmĩtaa Ĩveti ya Vakaewa. Lakini tũvakanĩte na Mũvuti kĩĩma kĩmwe, na asya nĩnya nĩ mwiso. Kũu ngomalaa ngalĩko syelĩ vala nenda. Na nasya mũsyĩ witũ wĩ mũnene, nĩasya Mheshimiwa Mbilu, kũũya Kathonzweni e Mbondo. Andũ metawa Mbandunya asu maitũ. Mũthoni wakwa nĩ wa kũũya Kativani. Na nĩ syambo syĩ kũũya Masalani. Kũu ngwete ward itatũ, kana MCA atatũ maku. Naenda ngalĩko ya Makueni. Na nekala vaa nyie nĩkalaa katĩ. Ndiendaa ngalĩko ya silikalĩ, na ndiendaa ngalĩko ya opposition. Nĩngwatĩlaa katĩ. Kwoou nĩ asanti. Karibu. Ĩĩ, na nĩasya makũlyo ala mai mesanĩ ũmũnthĩ nĩvo nĩsaa. Ĩĩ, nũndũ wĩa wakwa wa analysis. Yes. Ĩĩ, kwoou nĩtũũneenanĩsya maũndũ asu. Thank you. Tũmanye kya mwene nthĩ nĩ kyaũ kyo. Ĩĩ. Nĩ asante na karibu. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Doctor Mwinde. Ĩĩ. Nũndũ wa kĩu. Yes, Doctor Jeff. Mĩthenya mbingĩ. Yes. Tũtethĩana ĩkũmbĩnĩ. Ĩndĩ twasya syathĩ na mavinda sya Ngai. Nĩ sya Ngai. Ĩĩ. Nĩnamũkethya ethukĩĩsya ma Mũtongoi TV na kwa ĩsyĩtwa, na nĩnĩthĩawa vaa, nĩ mũvea mũno, Erastus Nzomo, no ngwĩsa kũkwĩkĩa ivo. No ũmĩsĩ vala tũvikĩsyaa. Ninyie nĩ Doctor Jeff Kalũyũ, nĩ mũnene kana party leader wa Unified Change Party. Mwĩka mistake na DCP, yakwa nĩ UCP, at least 5 years old. Na also ninyie president ũla ũkĩte 2027. Mwĩkethukĩĩsye maũndũ ma statistics. Nyie kwanza nĩ mũndũ wa statistics, PhD level. Statistics isu mũnengwa na syĩ na meaning. No tũi debate vaa mũthenya mũima, ũkamanya kana syĩ na meaning, na nĩna assurity kana syĩvo nesa. Nzomo nĩ mwĩsĩ, ona e mũkuvĩ mbee wakwa kuma e mwana, nĩmweete kuma e Kyeni TV auma college. Yu nĩ ĩvinda ya aibu. Mwĩtaa my son, na I am very happy that he has grown. I've seen him grow. Nĩ mũndũ wĩna integrity na syĩndũ syake nĩsyasua. Kwoou, mwa twĩw'ĩte mũyo nũndũ waku, endeea ũu. Nĩnaminana na aibu syakwa kwoou. We are looking to speak to you nĩ kenda tũtatũe maũndũ ma mauta na mũkomo wa ũnĩ na maũndũ ala angĩ mo face the nation. Thank you. Thank you so much. Doctor Jeff Kalũyũ, tondũ ũtavya mũtongoi wa kyama kya Unified Change Party, asya nĩ UCP, ti DCP. Oithengeanĩwe, ndiĩsĩ kana ve ũnyanya wĩvo. Anyway, yu tũlike nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, kĩla nĩ ndwatonyeleela na kwĩa kana Mũtongoi FM nĩtwendee na ũthanthasya maũndũ. Yu wĩ Machakos, ti lo nakwatasya na swa, swa. Yu frequency ĩ sawa, 107.5. Kwatĩlya oyu, na ndũmĩa ũtũmani ũndavye kana yĩ sawa. Na ĩndĩ wĩ ngalĩko sya Ilovi, no 105, 107.5, wĩ Kajiado, nĩtwĩsĩ ku twĩ Akamba maitũ meku, wĩ Kiambu, twĩ Akamba maitũ meku aingĩ, wĩ Murang'a, kũu nĩ 107.5. Kitui ta kĩthĩo 103.3, Makueni, ũtheanĩtw'e na Mombasa Road, nginya Taita Taveta, Voi, ngalĩkonĩ isu nĩ 100.2 FM. Na ĩndĩ yu tũlike vo, tũvose mũsakwa, mawoni, makũlyo meũkonia wambatu wa mauta, Na maũndũ ala angĩ no ũtavya onthe ma kĩsiasa, tũma nĩngwĩthĩwa ndisũngĩa, kana atongoi nĩmwĩthĩwa maisũngĩa, nĩthĩwa ndisoma maũtũmani maku na maisũngĩa. Ĩmwe kwa ĩmwe twambĩe na mauta, Mheshimiwa Speaker Douglas Mbilu, wasya kana wĩ na ũtanu kũka, ĩndĩ ndwĩ na ũtanu mũno kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ nũndũ wa nthĩ yitũ vala ĩvikie, ĩvikĩte vandũ vathũku. Mheshimiwa, kyumwanĩ kĩĩ, matukũ 14, Akenya vaa wĩoo nĩmanakwatie maũvoo ma diesel kwambata na silingi 46.29, petrol nayo yambata na silingi 16.65. Nĩwesa ĩthĩa Akenya aingĩ nĩmakũnĩka mũno nũndũ the next day fare wambata, kĩla kĩndũ wesa ĩthĩa nĩkyambata. So, Speaker Mbilu, nĩ kyaũ kyaĩle ĩkwa nĩ kenda mwene nthĩ wĩse ĩthĩa nĩwolelwa mũkuo, nũndũ mũkuo wĩ ĩũlũ mũno? Nũndũ nĩ sawa nĩtũvikĩe vau, nũndũ wa itumi ila syĩkw'o, nĩ kyaũ kyaĩle ĩkwa? Ũsũngĩo nĩ wĩva nĩ kenda wĩse ĩthĩa mwene nthĩ ndanaendeea na kũũmĩa? No kwĩa ndĩkwĩa kĩndũ kĩĩ kĩna woo. Kuma ĩla neanie mauta mambĩa kũkĩla silikalĩ, methĩawa na ngewa mbingĩ mĩtandaonĩ. Lakini ĩla mauta aa mambatie, kwĩthĩiwe na wasya ũte mwingĩ mũno, kwonany'a kana andũ nĩmanatelemile. Na wetha manonaa news isu ta fake, nũndũ ti possible. Diesel kũvika 200 and over 40, onekana 46. Na wethĩwa ona isese sya itangaasa ndikwona ti ta kĩndũ kya kawaida until andũ mathi petrol station. 2 days after, methĩa kana mauta nĩmambatie. Na it's a shock to this country. No kana ũelewe kĩla tũũneenea nĩ kana diesel Uganda nĩ ĩtheo wa 174. Diesel ĩtheo wa, I mean, Burundi na Rwanda nĩ ĩtheo wa 174. Mauta ma Rwanda na ma Burundi mesĩlaa port ya Mombasa. Yes. Na matĩĩvĩa koti Mombasa. Na maikua na pipeline ya Kenya mpaka border. Na maikua na maloli moo kuma Mombasa. Maikomela Emali, maikomela Chumbi, maikomela mpaka Namanga border maitwaa. Kũu ndũ ũndũ ũtonya kũelesya mwananchi kĩpetro kĩ Changamwe Mombasa. Na nĩ Mũkamba. Kĩandĩkĩtwe 246. Me vaa matanginĩ vala mauta makũnĩawa. Lakini mauta asu meekĩwe lolinĩ, matwawa Uganda, maitewa 174, na maivĩtũkw'a maithi Burundi, mũvakanĩ wa Congo, nĩ less than 170 again. So Congo, Rwanda na Burundi, syonthe nĩ sya East African Community, na nĩ landlocked country. Itesĩlĩtye syĩndũ syoo kwĩsĩla vaa Kenya kana nthĩ ingĩ, nũndũ mavinda maingĩ Congo nĩsĩlasya nthĩ ngalĩko sya West Africa. Vai vandũ vamakwata mauta. Kwoou nĩũkũlya ĩ, nĩenda ũelesye mũtwai wa mota ũndũ mauta matonya kwĩtha mena mbesa mbingĩ Changamwe Oil Refineries vau vakuvĩ mesĩ mauta maumaa at 200 and over 40 kana ithanthatũ. Na mavika Uganda mũkĩla wa Busia matitha me 174. It is not explainable. It cannot be understood. Ona ũkatwaa PP1 ĩsavu yĩĩ yongelanĩka na nĩyĩemie. Kũu twĩke ata? Before twambe kwĩka, just a minute. No mpaka twambe ku appreciate. Nĩwĩsĩ ũkatĩĩe mũno tũmanthe way forward. No mpaka wambe kũelewa, na ndisi kana nũkũelewa wĩ vaa station. No mpaka wambe kũelewa kana ordinary citizen ndanesa kũelewa ĩsavu ya 240. Diesel ya associateawa na ĩtinga ĩla ĩsukumawa yũngamaw'a kĩvumbunĩ, yes, ĩkakostũa, ĩkakue kĩthangathĩ, ĩkakue mbemba, ĩtransport ya. Diesel ya associateawa na kĩndũ kĩtawa kĩthii kya ũthia mbemba, kwetu kũtestima nũndũ is the cheapest. No kana ũkesa kwĩtha mũndũ nĩwathie leve ya mbemba and all those things. Diesel ya associateawa na mbũsĩ wathi na wa Tana River wa ũkũna kĩw'ũ wothi ũng'ithya mĩũnda. Kwoou ĩla woona mauta mambata, imaanisha the movement of goods kuma Mombasa kũka Ilovi nĩsyaambatia transport. Nayo mĩio ĩla ĩkumaa mĩũndanĩ yonthe yĩmiwe kuma Athi, nake mwene transport nĩwaambatia. Ne machine ĩla ĩkũkũnaa nayo nũndũ nĩsyaambata, nĩsyaambata. Now, in this game, nũũ ũla ũkũũmĩa? Mwene nthĩ. Ũla ũkũũmĩa ti transporter, nũndũ transporter ethĩa mauta mavikie 240, aambatisye o kĩu. Na ongela mwene mũio, amwongelela silingi 10 per kilo ya kĩla ĩkuĩtwe, netha nĩ mbando ya nganũ. Amina ũvikya vaa kwa depot katika manufacturing and processing, yuma vaa kwa unga mũtu kwa ngelekany'o, ũyĩetwe ĩngĩ ũka ongelete silingi ĩũlũ. Mũtu ũsu ĩla ũkwĩsa ũvika vaa Mũtongoi Police Station kioskinĩ vaa nthĩ tũũneenea. Kĩla mũndũ, including wholesaler, ona retailer ũla wĩ nduka vaa, wĩtha ongelie mbesa ila syake. Mwananchi wa kawaida ũla ũkũikũa kĩlo kĩmwe kya mũtu, nĩwe ũkwĩtha ongelete silingi 10. Silingi isu 10 syambĩĩie kwongelelwa kuma Mombasa, kuma refinery, kĩla vandũ vonthe. Kũu mũndũ ũla ũkuĩte burden, Erastus, nenda wambe kũla, tiambĩa discussion. Nũndũ this is not a joke. Mũndũ ũla ũkuĩte burden ya mauta aa mongelekile, ti manufacturer, na ti processor, na ti transporter. Onthe mekie transfer i burden to consumer. Ũla nĩ mwene nthĩ wa kawaida. Ũla nĩ mwene nthĩ wa kawaida. And therefore, kĩĩ ti kĩndũ kya kũya ngũĩ. Nũndũ kwa ũkuvĩ nĩ kũmaanisya kana the hustler nation, mwananchi ũla tũmwĩtaa mwene nthĩ wa kawaida, wamũkaa akwete silingi 100 kana silingi 50. Oyu maũndũ make nĩmavĩndũka kuma mũkate, kimbo, syĩndũ ila syonthe tatewetanĩa, na ũla mũtu tawetaa ũthee w'onthe ndũlea kwambata, na nũkũũmĩa, school fee is going to be a problem, kũu the basic economics ila support ya nthĩ, they in a problem. Okay. Thank you. So, nĩenda ũminie vaa kwa ĩ, mũno mũno atongoi Way forward. Ya ũlei. Measya silikalĩ nĩyo thĩna taxes. Measya silikalĩ nĩyo ĩkĩte makoti maingĩ. Nũndũ nĩweka comparison na nthĩ sya ila ingĩ sya East Africa. Yes. Na nĩ ndivingũa vaa nĩsisye nthĩ isu ingĩ. Na nĩwe kĩu waweta nĩ kana Uganda, 179. Yes. Ĩsu nĩ petrol. Diesel nĩ 174. Yes. Tanzania nĩ 205, eh? Yes. Super petrol, diesel nĩ 211. Yes. Na isu ingĩ waweta vau. Ũyu nĩkyo kyelekwa. Mwene nthĩ ũũ waweta wa kawaida ũkwĩthĩtwe mũkuo. Enda mũkuo waũwe, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwavevũka. Very simple. Tũsakũaa silikalĩ ĩtetee mwene nthĩ no kana asyoka mũsyĩ kwake akaproduce na aketengemee no kana ai akaive koti. Instead of kũmwĩa silikalĩ. Kĩndũ kĩla kyaĩle kwĩkwa immediately ũu nĩ the leader of the majority party, yes, and the leader of the minority party, alongside kĩla manatavw'e nĩ Ndindi Nyoro, ataumya statement, yes, ma reconvene parliament na Moses Wetangula, the speaker of the National Assembly. Aconvene mbunge mĩtũkĩ immediately ma discuss because this is a national crisis. Crisis, huh? Crisis in the sense that kana ĩla twĩthaa twĩneenea kana kwĩ terror yũkie Kenya na airport yitũ ya attack, for example, by terrorists. Tũkew'a mbunge nĩyeetwa ĩdiscuss jambo la dharura ambayo nĩ affect the security of the country. There is no bigger insecurity in this country than fuel. Ku parliament nĩyo house ya awakilishi ma andũ must be reconvened. Two things. One, either cabinet yo mwene yĩete amendment to VAT and road maintenance fare levy, maumye taxes isu syonthe no kana irelease mwene nthĩ na maiload elsewhere, kana whether isu syo moweta sya Iran nĩ syaw'o, mambe kũeka mwene nthĩ wĩthe nĩwokela no kana wĩse kwĩtha pena reversal ya payment of taxes, no kana wĩse kwĩtha pena relief. Okay. Point number one. Yes. Two, ĩla ĩngĩ nĩ yayo parliament mwene yo on its own motion, na nĩkũtavya as the speaker of the National Assembly, all members of the National Assembly monthe nĩ elected to represent the people. Maĩle kwĩtha tambĩĩe kwona ii mai respond tomorrow at 2:30 p.m. Masye kana meenda kwanza mbee kwamba ũdiscuss ĩ matter. No kana the respective cabinet secretary wa National Treasury, wa trade, na ala angĩ related, monthe maetwe ma appear before the respective committees, masye, twĩkata no kana syĩndũ isu syonthe mũsumbĩ waisye silĩ ũũ, no kana tũtheesye tũ relieve mwene nthĩ, nũndũ vala ũvinyĩĩwe ĩ nthĩ nĩkũkw'a. Na yamina ũkw'a, then we have no country completely at all. Na kwoou it is important the national parliament convenes immediately. One, to discuss this matter. Two, they amend all the requisite taxes ila syonthe syĩ katika mĩao, no kana president asi assent mĩtũkĩ, no kana irelief syĩndũ yu, na vaithwa na mechanic. Nĩkyo kĩtumi twa appoint andũ asomu masũanĩe very fast, including ndakĩtalĩ Evamba, tũnenge proposals sya world of ĩla kwĩthwa kĩndũ kya mũthemba ũũ duniani yonthe. Kwĩka wara no kana twĩka ũmĩsye mwaitũ na mwananchi na mwanafunzi. Asante. Asante, asante mũno speaker. Doctor Jeff, nĩenda kwamba ũka kwaku, nĩnamba ũka vala ve Mũinde. Nũndũ Mũinde nĩ economist, eh? No ngwenda tũminĩe nake. Maũndũ nĩmavikie ũu mavikie. Nĩnĩsĩ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nũthũkũmaa nthĩ ya US. Na nthĩ ya US nĩyo ĩkũtũla mũtĩ mũno nũndũ wa kaũ ũla ũendee na kũya na Iran, eh? Na US nĩw'ie atongoi amwe ma vaa Kenya, ma Kenya Kwanza, me silikalĩnĩ. Na nzĩa ĩmwe ĩkaya na US Kwanza mo mambatĩiwe ku wĩ ĩũlũ mũno na mbee wa kũu kwitũ Kenya. So, yu twĩ vaa kwitũ Kenya nũndũ wĩ na experience ya ngalĩko ĩsu na ngalĩko ĩ. Mwene nthĩ vaa wa kawaida nĩwũmĩie mũno. Nĩwe speaker ũndũ ũkũelesya vaa. Aelesya kĩla kĩndũ. Asya mũkuo w'onthe ũkakũmbĩwa ũla mwene nthĩ wa kawaida. Ũla mwene nthĩ wa kwĩtya kura. Ayasya wenda ũsumbĩka. Yes. Ndaũmĩie mũno nĩ mauta. Yes. Ũu nĩ wa w'o nũndũ nĩtembea nthĩ sya nza na nĩkenda andũ mambelewe. Nĩkalaa Kenya o ũndũ Erastus wasya, lakini nĩthũkũmaa nthĩ sya nza. Kwa vandũ vaasanga mbee wa Ilovi na andũ meethĩwa kũ mũsyĩ. Nĩnũkaa mũno Ũkamba mbee wa mũndũ Ilovi mavinda maingĩ. Nthĩ sya nza ta United States, kũla nĩneene nauma recently, Tũithooa petroli kwa ndola 3 na 50 cents. Na ĩla manavingie Straits of Hormuz, na kũu Iran, sinendie kwĩ kũla kwĩ ndola 7. Ndola 7 nĩ vakuvĩ 1000. Vai ĩndĩ thooa wa Kenya na wa America waethĩa wĩ vamwe, nũndũ 350 no ta 400 kana 500 kwa gallon. Ithyĩ tũikaya 170. Lakini four factors ingĩ, nũndũ mauta maitũ mauma Saudi Arabia na mo vakuvĩ. So, mai vaasa mũno. But nyie nĩngũtetea mwene nthĩ, nũndũ ũsu nĩw'o thooa ũla tũneena w'o, na wambata kĩasi kĩla wambatie, kĩla kĩndũ kĩkaa kwambata. Ona andũ aingĩ maĩsĩ kana ona Vaseline ĩla andũ mevakaa, eko ĩsu nĩ petroleum. Maĩsĩ kana mĩvuko ĩla mwonaa ĩkengakenga ĩseũvĩtw'e na mauta. No mbaka yambate. Syĩndũ ila sya mauta nĩ mbingĩ na syambata, mwene nthĩ ethĩa atatonya kũ afford. Na mũno mũno syĩndũ isu sya afford, base ila syĩtawa necessity, lĩu, kĩw'ũ, na kũya. Syĩndũ isu syambata syetae thĩna. Kwanza mũndũ ũla kĩsũngũ twasya, "Whoever controls your food controls you." Yu lĩu watw'ĩka nĩwambatie, ona vala nĩtũkwatie mbemba, price ĩla ĩnesaa ũtheea mũno, ĩtheee o vanini. Kwoou kwĩanana na way forward, nĩngũkũlya President Ruto a mitigate na kumya koti ũla wĩvo, nũndũ nĩ kĩndũ twĩtaa stop gap measure, nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩĩkala forever. Nũndũ ĩla movingũa the Strait of Hormuz, nũndũ twaĩlĩte ũmanya kyumo, umo wa kĩndũ kĩĩ nĩ mwaũ. Umo wa kĩndũ kĩĩ nĩ Strait of Hormuz, vala supply ya over 15% kana 20% of oil ya ndunia ĩsĩlaa. Kwoou mavinga, supply yendie ĩtheo, supply yathi ĩtheo, ala mekaa economics, demand yendaa ĩũlũ, na demand yambatĩa, thooa wĩkaa kwambatĩa. Kwoou nũndũ ti nĩ kĩndũ o temporary, kaũ ĩkala forever, aĩlĩte kumya immediate all taxes, nĩ kenda a stabilize kana alũlũmĩĩlye thooa wa syĩndũ, nũndũ wĩa wake nĩ kũ protect andũ, na protection ĩminĩa national security. Kwĩthĩa lĩu wĩ ĩũlũ, kwĩthĩa syĩndũ syĩ ĩũlũ, nĩ national security threat. Nũndũ ĩla andũ mokinya vaa nza, ĩthĩa mevinga nduka, mavinga uchumi, mavinge nzĩa, na already nĩmakwĩka ata, nĩmo threaten ũnĩ, kwĩthĩa kwĩna kyaũ, maandamano. Kwoou nĩtwaĩlĩte kwamba kumya kĩndũ kya mũthemba ũsu, all the court, i stabilize o vala sineĩ, tweteelete the Strait of Hormuz ĩkata ĩvingwe, na ndaĩlĩte kwĩthĩa akĩw'a ũndũ nũndũ nĩ temporary. Kĩndũ kĩla kĩngĩ maĩlĩte kwĩthĩa, kyaĩlĩte kwĩthĩa vo, although we may have been, nĩtũtonya kwĩthĩa tũvĩtũkĩtwe nĩ ĩvinda, twaĩlĩte kwĩthĩa twĩ na 4 to 6 months supply ya kwĩthĩa ĩ nthĩnĩ wa Kenya ya kũ stabilize. Ethĩwa prices nĩsyathi ĩũlũ kana syeeka, twaĩlĩte kwĩthĩa ti pump supply ĩla twiĩte. Kidogo Jeff, Doctor Jeff. Serikali kwĩsĩla minister wa maũndũ ma mwaki na mauta Opiyo Wandayi nĩwaĩkĩĩthĩsye Akenya kana Kenya yĩna mauta ma kwĩana. Lakini wesa ĩthĩa vena ũneeni mwingĩ. Na yu ĩla kuma mathooa manokie mambata. Nĩ savalĩ wa kelĩ kwambata. Nũndũ mwei mũvĩtu nĩmanaambatĩte. So wesa ĩthĩa Kenya ĩmekũlya, serikali kwa kũtũkenga. Twĩ culture ya kwambatya syĩndũ politically, kana tweew'a fununu, tweew'a mũsene, tweew'a nzukũ, tũyambatya kĩndũ. Ona vo andũ mambatĩtye o syĩndũ sya ndukanĩ sinanamba kũaffectiwa nĩ mauta oyu. Nũndũ twĩ culture ya wendi wa mbesa, ũtoonu. Ĩtomo. Na ĩtomo, ĩtomo, yeah, that is the correct word. Ĩtomo ingĩ. Ũkĩsa kwĩthĩa wĩw'a fununu, ũyambatĩsya. Na nĩngũkũlya ene nduka, na nũndũ kwĩna economy ĩ ĩtheo, nĩ kenda tũsũvĩe mwene nthĩ, tũtetee mwene nthĩ, mũikambatye syĩndũ vate kĩtumi kĩseo, until syĩndũ syambate. Speaker nĩ wa Mbilu nĩwanena nesa nũndũ wĩkombea kĩndũ kĩ kya ngamwe 249 next to the depot ya kyaũ ya mauta. Na nĩtwĩsĩ cost yongelekaa ũkĩte Ilovi, ĩkĩthi Bungoma, yendete kũndũ kũla kũngĩ. Kwoou ve artificial inflation, kana wambatĩsyo wa thooa ũla ũtaĩlĩte na ũkyambatya around the country. Waĩlĩte kwĩthĩa wĩ segmented, na ethĩwa na andũ nĩmaĩlĩte ũkũlya ũkũ, ethĩwa ve na problem. Like right now, nĩngwĩtĩkĩlana kũu mbunge kwaĩlĩte kwĩthĩa kwĩ committee. Also, waĩlĩte kwĩthĩa kwĩ non-profit organizations ila siũfomewa sindilĩaa na sicheckmateaa serikali. Ethĩa nĩ finance, kwaĩlĩte kwĩthĩa kwĩ non-profit sya kwasya, tũsome finance bill ya 2026 tũsisye kana syĩndũ syĩvo, nĩ kenda ĩtavye ene nthĩ. Ya energy, ĩcheckmate ministry ya energy, wĩse kwĩthĩa nĩtũkũlya ĩ solution ĩ vaa, na metũnenge solution, twaĩlĩte checkmate every single nini, ministry. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ve ũw'o ũla wĩvo. Right now, end of the day, ona tweka analysis myaũ, mwene nthĩ nĩwendee kũũmĩa. Asante. Na therefore, twĩ need mauta matheswe, na nĩnakũlya President Ruto, at least artificially, a reduce, na ndakonge, tũikongelele, tũikanzie ila stories ya kuongelela sulfur katika injini, twanangania injini sya diesel, mheshimiwa pengine atwaa diesel, but wĩse kwĩthĩa nĩtwa preserve mwene nthĩ vamwe na mali yake. Thank you, Doctor Jeff. Doctor Mumo, make us understand, eh? Speaker Mbilu nĩwe anambĩĩsya kya kũcompare mathooa na kũla kũngĩ. Akenya nĩmethĩlwe makũlyo asu. Doctor Jeff nũkũpoint mũno president, wĩsa ĩthĩa nĩwatheesya, na maũndũ ma koti nĩmavetangwa. Speaker nĩwanengane proposals ila syaĩle ĩkwa, mbunge yaĩle ĩka, nĩ kenda wĩsa ĩthĩa maũndũ aa nĩmatheea. So, Mwende, from where you sit, nĩsĩ wĩ economist, na nũkũelewa maũndũ aa. Tũelesye tũelewe. Nĩkĩ mauta Kenya me ĩũlũ na nthĩ ila ingĩ mũtwai vaa mauta me ĩũlũ kĩthemba kĩu? Me ĩũlũ lakini mai ĩũlũ ta Kenya. Nĩ asanti na no ũseo ve ateti angĩ maweta. Ve ũw'o na ve ũvũngũ. Kũu ve ila syĩtawa facts. Na ve kwongeleela na ve siasa. Kĩndũ kya mbee, no nginya tũketĩkĩlana kana ĩla mauta ma affectiwa, kana ĩla mathooa ma mauta mambata ĩũlũ, vai kĩndũ katika economy yitũ kĩtambata. Nũndũ ona ĩla wĩmaa sukuma mũũndanĩ, sukuma isu yuma mũũndanĩ iende soko, no nginya mauta matũmĩke vandũ. Ethĩwa wĩna mbemba syaku wĩmĩte vandũ, mbemba isu yuma vala iĩ soko, no nginya mauta matũmĩke. Kwoou mauta nĩ kĩndũ kĩmwe twasya nĩ kĩthaa na ĩla yĩtawa far reaching effect ya maisha ma mĩkalĩle ya maisha. Nũndũ nĩasya kwalea kwĩkwa ũndũ, mwai ũũ ona ndwĩthela, mũtona syĩndũ syonthe ivĩndũkĩte katika supermarket. Syĩndũ ila itanamba kwambata katika supermarket nĩ ila pengine price ndĩna adjust. Lakini asya andũ ala mwendaa na ngalĩ sya public transport, matatu, taxi, no nginya wĩthĩwe wĩw'e nũndũ isu nĩ immediate, nĩ ya ndatĩka ĩmwe na ĩreflect o ndatĩka ĩsu. Tũsyoke tũsisye siasa sya mauta Kenya. Kĩtumi kĩnene kĩthĩĩtwe mauta me ĩũlũ, ona ĩla kũte na crisis ĩno, mauta ma Kenya matwaa ĩũlũ kũte nthĩ ila sya East Africa mbingĩ. Na nĩasya ĩla wasisya comparison, wasisya comparison ya East Africa. Yes. Ndũnasisya ya Ethiopia. Ethiopia nĩ part of Eastern Africa. Ethiopia nĩvo mauta me Ethiopia. Nĩasya me silingi 135 equivalent sya Kenya. Nĩw'o, nĩ kana vena ĩla yĩtawa disruption ya supply chain katika ĩla twĩtaa global system. Nũndũ mauta maitũ maumaa nthĩ sya nza. Kwoou ĩno ĩkwĩtwa Strait of Hormuz ĩkwatĩte kĩla mũndũ duniani. Kwoou kĩu nĩ kyaw'o. Kwoou ĩla UDA mekwasya ti thĩna woo meoka, ve ũw'o wĩvo. Nũndũ wasisya nĩnekĩte syumwa itatũ nthelu. Ala mũsomaa ĩkaseti nĩnekĩte analysis ya mauta, average ya dunia, ngasisya America, ngasisya China, ngasisya South Africa, ngasisya Nigeria, na ngasisya nthĩ sya ii sya East Africa syonthe. Kwoou nĩnekĩte analysis. Kwoou on average, mauta ma duniani average price yĩ ĩũlũ, nĩnambatĩte. America ĩmambatĩte, China mayambatĩte mũno, nthĩ ta Australia, New Zealand, mauta mainayambata. Kwoou twenda ĩkũlya, nĩkĩ nthĩ ila itanayambatya mauta itanayambatya? Nthĩ ila itambatĩtye mauta duniani nĩ ila syĩna ila twĩtaa strategic reserve, kana mena stock ya mauta ĩtonya ũmasukuma myei mingĩ mpaka crisis ĩkathele. Ĩthele. Nũndũ wasisya ta ila nthĩ tũweta sya Australia, Kĩndũ kĩla meekie kya mbee maisye, manenganie, silikalĩ yanenganie order, mauta moo ala me store malekw'e, nĩ kenda makave ĩvinda yĩĩ ya crisis. Kenya, tũtũmĩaa mauta ma kĩla mwai, tũũaa mauta ma kĩla mwai. Kwoou mauta ma Kenya mokaa kĩla mwai. Kwoou Strait of Hormuz yamina kũvingwa, ithyĩ twaĩlĩte kwĩw'a impact ĩsu immediately mwai ũsu ũatĩĩe. Kwoou Kenya tũina strategic reserve ona ĩmwe. Ve syĩndũ ingĩ silikalĩ yeekie syĩna controversy. Kĩndũ kya mbee, ve kĩndũ kĩmwe wĩw'aa kĩtwa G to G. Yes. Twasainie na agreement na nthĩ sya UAE, kũya Dubai, Emirates, Dubai, Qatar na, yes, na Saudi Arabia. Saudi Arabia. Katika G to G nĩtwelokeie. Twelokwe kana andũ aya meũtũnenga mauta maitũ. Na andũ aya meũtũnengete mauta mesilasya mauta katika channel kyu kya Strait of Hormuz. Kwoou twina ĩla yĩtawa open access ya market. Ta yu ũndũ wew'a speaker aweta, twina open access ũkethĩa no tũime tũkĩtũka ngalĩko sya Nigeria, kana tũkamantha route ĩngĩ ĩte kwĩsĩla katika Strait of Hormuz. Nũndũ ve route ingĩ itonya kũete mauta Kenya, na maivika pengine ũkethĩa maina affectiwa. Kwoou ĩtwelokeie. Kwoou ĩsu nĩ mistake ĩmwe silikalĩ yeekie. Yelock, weethĩa yu ndĩna options mbingĩ. Kĩla kĩngĩ twaĩlĩte kũneenany'a na kĩthĩtwe kĩna siasa mbingĩ nĩ syĩndũ ii twĩtaa katika mauta. Nĩ ala mũatĩĩaa ũndũ EPRA mamina kwĩka analysis. Yes. Mambĩaa nĩla yĩtawa landed cost. Landed cost nĩ thooa wa mauta ũndũ ũiwe. Ũndũ ũiwe kũya nza, na maetwe nĩ meli mavika Mombasa. Ĩsu yĩtawa landed cost. Kwoou ĩsu nĩyo ĩaffectĩtwe mũno nĩ katika Strait of Hormuz. Lakini mamina vika yu Mombasa. Yes. Maĩle naĩkw'a Kenya. Naku nĩvo ũkwĩw'a yu kĩvathũkany'o kya nthĩ ta Uganda, Tanzania. Tanzania, Rwanda, Congo, kĩilikĩla. Nũndũ mavika, mauta mamina kũvika vaa port Mombasa, mavika na yĩtawa landed cost. Ĩsu nĩyo yavĩndũkie. Yu kĩvathũkany'o kya Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania, kĩvathũkany'o kĩla kĩnene vyũ. Nũndũ mauta asu mekũvika o vaa kalivu thooa ũmwe. Na nĩwĩw'a Uganda yĩsilasya mauta Kenya, lakini ita laisi. Kĩvathũkany'o kyu kĩetawa nĩ ila twĩtaa koti. Koti ila syĩ katika mauta. Ve imwe sietetwe nĩ Mheshimiwa Ruto, kana presidency ya Mheshimiwa Ruto, lakini ve ila syĩthĩĩtwe vo nĩ historical. Ve tax ilĩ nĩngũweta, ila syongeletwe nĩ silikalĩ ya Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa Ruto aisakũa VAT ĩno yĩtawa value added tax. Yes. Yaĩ 8%. Na alika nĩwona avĩndũie yaenda 16. Kwoou nĩwe wavĩndũie VAT yaenda 16. Yaenda 16 kwa yĩana. Na wasisya andũ ala me katika industry ya mauta, measya kĩndũ kĩĩ value added, vai kĩndũ twongelaa, nũndũ mauta aa mavikaa me ũndũ mathooiwe maka distribute. Ĩndĩ akila yĩtawa value addition. Kwoou nĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe mekwasya value addition ndĩvo, kwoou vai kĩndũ twaĩle tax ĩsu nĩ ya value added. Kwoou VAT ndĩ na value added katika mauta. Lakini kĩla kyatumie mauta, VAT yĩkĩwa mautanĩ, nĩ mũkovo woosiwe nĩ silikalĩ ya Kenyatta mwaka wa 2015 na 16. Maendie makova mbesa na masya nĩtũkũete VAT katika mauta. Nĩkyo kyatumie yũka kũlika ĩla 8% Kenyatta watiie. Kwoou mũkovo woosiwe mwaka wa 2015 na 16. Na mathana nĩmekũete VAT katika mauta. Kwoou ĩla yookie kũetwe na mavoya myaka 3 nĩ kenda wĩthĩe ĩma buy time. Kwoou ĩla VAT yookie kũlika mwaka wa 2018, nũndũ wa loan yoosetwe. Mheshimiwa Ruto nĩwe ũnongelile nyanya ĩsu ĩngĩ. Kwoou ĩla umisye, aumisye kĩla ũnongelile. Kwoou vau nĩvo ũkiwa andũ mayasya, we ũke ũtũthaũkĩa kalata. Ũyambatia ũiete koti. Na ũyĩvana nĩwaola. Kwoou vau nĩw'o. Vau nĩw'o. Ve koti ũngĩ, ve kĩndũ kĩngĩ kĩtawa road maintenance levy. Yes. Mheshimiwa Kenyatta ayuma, amĩtie yĩ silingi 18 kwa lita. Mheshimiwa Ruto, silikalĩ ya Mheshimiwa Ruto nĩyo ĩnongelile RMF na silingi 7. Nĩ kenda makakove. Ĩla kĩla mũkĩw'a kĩtwa securitization ya mauta. Kwoou manongelete silingi 7, nĩ kenda maende makakove. Syĩvawa na silingi 7 myaka yũkĩte. Kwa lita, silingi isu 7 syongeleilwe kwa lita. Ĩla 18 ĩthaa vo. Ĩĩ. Yoka 25. Yoka silingi 25. Kwa kĩla lita. Kwa kĩla lita. Road maintenance levy nĩyo yĩkĩaa repair sya barabara. Kwoou ila silingi 7 inongeletwe, inongeletwe nĩ kenda imanenge mwanya wa kũi kũkova ĩũlũ wa silingi 7. Wĩthĩe mbesa isu mosa in advance. Na nĩsyo makeaka malelũ. Kwoou isu syongeletwe nĩ Mheshimiwa Ruto. Lakini LMF ĩtwĩe vo. Kwoou kĩla Mheshimiwa Ruto ũneekie nĩ kwongela. Okay. Kwoou kwanena, wasisya yu syĩndũ isu ilĩ. Mheshimiwa Ruto nũndũ yu nũnaumisye VAT ĩno yake wongelile. Nũumisye yasyo, nũnaumisye nasyo kanana. Akaumya silingi 7 wongelile. Mauta mathea na silingi 7 straight. Nayo, automatic. Nayo, kwĩ ala mekwasya ĩta Ndindi Nyoro. Easya koti ũũ nane ĩvetwe vyũ, ĩtw'ĩke zero. Nĩ possible? Ĩĩ, nĩ possible. Nũndũ tũkwete ĩka finance bill. Ona vate finance bill. Nĩasya nĩmalĩte kwĩka, na iwe ngwĩtĩka na Mheshimiwa Mbilu. Mheshimiwa Ruto ena mwanya wa kwĩta mbunge. Yes. Nũndũ syĩndũ ii syĩ katika mĩao. Ruto we mwene ndavĩndũa mwĩao. Yes. No mbunge. Nĩkyo wonie mwei ũũ ũnavĩtũkie. Mauta actually maitha mavikie silingi vala maĩ ũmũnthĩ mwakona mwei ũũ ũnavĩtie. Nĩkyo mokie metana masya ĩĩ nĩtwaumya na nĩtwaola. Yes. Kuma maitha mavikie vaa mwei mũthelu. Kwoou kĩla manekie nĩ kũmbai time. Na mambai time yavika reality ya maiti. Kwoou kĩla Mheshimiwa Ruto ũtonya kwĩka kwa mĩtũkĩ, no ete mbunge, either makaumya ĩno, makemba umya 7 ĩno manongelile, kana makasisya LMF ĩno makameolanga. Ona no ĩsyoke ĩkavika silingi 10 temporarily. No masisye katika myei ĩno 6 yũkĩte, tũisisya ũndũ kũendeea, no tũ reduce. Yes. This is an impact. Ĩĩ. VAT no zero rate. Ĩĩ, nendo minie. Ĩĩ, no maende makavĩndũa makekĩa zero rate. Yekiwa zero rate nĩ mini, VAT nĩyatiwa mautanĩ, lakini nĩ yu yĩnewa koti wa 0 kwa 100. Ĩĩ. Kwoou syĩndũ isu syeekwa, nĩ itonya kũetela ĩtawa temporary relief. Ĩĩ. Kwa kavinda. Kwa ene nthĩ, kĩla tũtonya kwasya, ĩyũmbaniei. Ĩyũmbaniei. Nũndũ mbunge yalea kwĩtwa, nũndũ me long recess, eh? Ĩĩ, me recess. Esyoka June. Me recess na makalea kwĩtwa mĩtũkĩ. Mwene nthĩ nĩ kũũmĩa. Tũisisyo katika ũthooa wa mauta. Mauta mayũka ũlika, ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ. Na ĩngĩ tũlithye tũineenea vaa kwa ĩvinda yĩasa. Twĩthe twĩsĩ ĩla ngalama ya mĩkalĩle yambata, mũsaala wa athũkũmi na andũ ala mamanthaa syĩndũ ndũnongeleka. Kwoou mo makũnĩkaa kũndũ kwĩlĩ. Kũndũ kwĩlĩ kwa atĩ, thooa wa syĩndũ wambata, na wambata, mũsaala waku ndũnambata. Ndũnambata. Na ĩla yĩkaa vakokaa kĩndũ kĩĩ kĩtawa inflation. Yes. Nũndũ inflation, mauta nĩ kĩndũ kĩmwe kĩtawa inflation. Kwoou ĩminia, kethwa naĩvawa 20,000, ngili isu 20 katika yu, ũndũ isu itonya kũthooa. Nĩsyathea wethĩe na isyavika 15,000. Ũkethĩa mũndũ ũla ũkũandĩkĩte tajiri yaku, ndanongela imbesa, lakini mũsaala waku kwa syĩndũ itonya kũthooa nĩwavalũka. Ũu mwene nthĩ akũnawa kũndũ kwĩlĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, pambunĩ na inflation-inĩ. Asante. Na yaku mũsyaĩĩsya, nĩngwĩtha ndienda kwosa woni waku ĩũlũ wa kĩĩ. Atongoi nĩmaneena ĩkyoo ĩũlũ wa wambatu wa mauta na manengane proposals, maũndũ ala matonya kwĩkwa nĩ kenda ũsethĩa mauta aa nĩmatheea. We wĩasya ata? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ ĩsu nĩ Facebook na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ, nĩ kenda ũsĩthĩa twaendeea na kũneenany'a kũu ĩũlũ wa mauta. Na nĩtwambe kwĩkĩa koma vau, twambe kwania ngea vaini, twambe ũlika maũndũnĩ meũkonia ũteti. Kyumwanĩ kĩĩ, ĩkundi ya TIFA, ĩsu nĩ ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli, nĩyĩthĩwe yeeka ũkunĩkĩli na yaweta kana President Ruto nĩwe ũtongoetye kĩwatĩĩi kĩ nguma sya ũsakũani mũnene ũkĩte, kũmĩasya kana nĩwe ũtongoetye na kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa 100, na wasya kĩlungu kĩu kĩkie kũtheea nũndũ ĩla ĩngĩ aĩ ĩũlanga vanini. Ĩndĩ mũtongoi ũla waatĩĩe nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ena kĩlungu kya 19 ĩũlũ wa 100, Fred Matiang'i kĩlungu kya 14 ĩũlũ wa 100, Sifuna kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100, Gachagua kĩlungu kya 9 ĩũlũ wa 100, na ĩndĩ Babu Owino kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa 100. Na ĩndĩ watosya atongoi asu onthe, twasye kwa ngelekany'o, nĩmathi kĩla mũndũ aũngama e weka, asu maandĩkĩtwe vaa, vai ũmwe ũvikya 50 plus 1, ũndũ katiba kaĩtye, kĩtegemea kya president. Ĩndĩ atongoi aa ma opposition makwatana, aa me vaa maandĩkĩtwe vaa atano, wakwatĩte percentage yoo yũka 54%, kĩlungu kya 54 ĩũlũ wa 100. Na ĩndĩ nake President Ruto ena kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa 100. Enda tũnanĩsye kĩ, Mister Speaker? Yes. TIFA, ũkunĩkĩli nũsu nĩwumie, asya Ruto nĩwe ũtongoetye. Ndisi watata ũsisya numbers isu naweta vau, syĩtwa mavisa moo twelekete 2027. Opinion poll ĩno ti ya Tifa. Nĩyo. Nĩ ya Ruto. Because President Ruto nĩwe wĩnengie results sya performance yake, ũndũ lead ye country, nũndũ nthĩ yĩendee, nũndũ mũndũ ũnaũaa mĩkate ũmwe kĩla mũthenya, ewa mĩkate ĩlĩ. Kũu expect akũlw'a kana akakũnĩa Ruto asye ata. So that is why President ũtheeie, we mwene nĩwe wĩnengie polls ila imwĩanĩe. Point number one. Two, no kana ũmanye nĩ syake, ti sya Tifa. Tifa mo mekie kwĩthukĩĩsya. Sifuna atonya kwĩthĩwa ena from nowhere, from in less than 3 to 4, 5 months. And Dr. Jeff Kaluya has been in this business. 10%. 10%. Nake president ena kyaũ? 24. 24? Kwoou Sifuna ena half ya president. O kwasya nĩwauma ODM, na e abifuta wĩna andũ. Andũ moona confidence na mamwĩa, "Tiona ũtonya ũtũtethya." Nũndũ wĩtha nũneena syĩndũ katika Senate, na nũũleana na broad-based government. That alone, in less than 6 months, yamũnenga 10% from zero. Andũ amba mbĩthukĩĩsya. Matiang'i is his votes, Kalonzo, na ila syake syonthe wasyose kũthanĩsya tilt. Kwoou, ĩĩ nĩ performance indicator kana mũndũ wĩyĩkĩie marks meke wetha wasisya nũkwona kana nũvalũkile na andũ nĩmamũleile. What does this tell you? Nũndũ Professor Kaluyu nĩwasya kana you are presidential candidate, and I respect that is your constitutional responsibility and right. Sure. Nĩ kana if Kalonzo was to pick, nũndũ Professor Kindiki nĩ part of Ruto's percentage. Kalonzo akosa Matiang'i ta running mate, is ahead of Ruto. Kalonzo akosa Sifuna ta running mate, is ahead of Ruto. Na ũmwe akosa ũngĩ, any pair, is still ahead of Ruto. Now, aa atatũ makesa kwĩthĩa by mistake me in one team, the game is done. Tifa ndĩvetesya mũno. Na paa vaikwonekana president ũtonya kwĩyĩokoa, nũndũ by the time esa kwĩyĩokoa, it will be terribly bad. And I will tell you why. Ndoka no link opinion poll na mauta. Ũnĩ matatũ ikakua nusu ũndũ ikua andũ, na auka ikakua quarter, na timina kyumwa ikakua zero. Kwoou, maikaĩva tax, na maikaĩva loan kwa Isuzu. Nake mwene maloli ala makuĩte mĩio ndekwata order sya kũtwaa goods and services. Kwoou nde kĩndũ ethetheũsya. Nake mwene kũthoosya kyuma vaa industrial area, nde mũndũ kũteea kwa wholesale sya Masakũ, Makueni, na Kitui. Kwoou nde make profit, kwoou ndeĩva taxes. Kwoou Erastus nĩkw'a by end of this month, the tax payment ya Kenya returns ila andũ maĩlĩte kũĩva, ũsya pay as you earn na ila ingĩ syonthe maĩvaa, syĩtha syĩ less than 50% ila syĩva kũu. As Kenyans, we are going to lose. Kwoou ila mbesa twaĩlĩte ũregister taxes, twĩvila loan waweta, tũyĩĩtha tũtona mbee kũsyĩva as an obligation. Nũndũ kĩla mũndũ emba ũsyoke ĩtina, ndakatũmĩe mbesa, ndakaspend. Kũu andũ asu onthe meamba make loss ĩngĩ. Kũu mamina make loss, na nũndũ mati move, na mati kũkwata mbesa syoo, na maikwata income, President Ruto will reduce again by another half. Out of his own making, kwa kwenda kwake we mwene, kwa kwĩyĩw'ĩa, na akeyĩvũĩa, na akenyw'ĩa, ateũnengwa nĩ mũndũ, ateũkũlwa nĩ mũndũ. Kũu mwene nũndũ wa mess na voter, eka na ũvoo wa United Opposition, nũndũ wa kũmess na voter we mwene, ũvota nũkũmũthama, na the next opinion poll ethĩwa ena half. By the time ese kwĩta parliament a reduce this gap, nũndũ nĩwoneka nĩ ũndũ nambatie, difference between Kenya na Uganda nĩ 74 shillings. Ona ayĩsa ũtũnga, ũkeka mũndũ waĩ na eka 5 sya sukuma, sya mavakato, waĩmĩte kũndũ kũya Athi, kana Tana River, kana kũla kũngĩ, afĩsie loss, na vengi ĩla amũnengete ka loan, kana kĩkundi kyamũnengete o kya merry go round, akwatie loss na amina na serikali ũsu. Kwoou, whether we like it or not, opinion poll ii sya Tifa Ruto enangie marks mekavanga. Ũndũ Tifa ĩkie kũ print out. Ĩkie kwĩkĩa ka print out what is in the public domain. Now, ĩla ĩngĩ ya Tifa mekwĩkĩa word print, ma print out, aketha ena less than half what he has at the moment. Now, it is not about ũla ũkũsinda na Ruto. No. Ruto we nĩ enemy wake we mwene. We mwene nĩ enemy. We mwene nĩ enemy wake, na akwete kwĩya ũndũ wĩw'aa kana ve ũkwata, ũketha ũkwete ya cells sya mũndũ, ũketha matumbo makwete kwĩya, na maikwete kwĩya. Kwoou, andũ angĩ me ngalĩko ĩyo meendeea na kũkĩla, ona mothyũ kyumwa makathaitha. Ona maasya makaseũvya nthĩ. As long as ndwĩna vakuvĩ na Ruto, weendeea na kwambata. As long as wĩ vakuvĩ na Ruto, na nũkũvinyĩa mwene nthĩ, you continue to die. In fact, as we continue, Yu nũkwona ĩla ĩngĩ wona Jeff Kalũyũ ambĩa kũkĩla. Ambĩa kũkĩla, yu a join the team. Rĩu twatheete na mpaka Kalũyũ okĩle. Na twĩkomina ũketha kwanza Kalũyũ, ũũ wĩ vaa, ena percent ĩũlũ mũno, avikie 9, rĩu twena 2, e ĩũlũ wake. Aya, Kalũyũ tũke kwaku. Opinion poll, eh? Kya mbee nĩwĩkĩĩa opinion poll, na wasi no sinumiwe oyu. Atongoi ala mevo nasu. Vu vangĩ vanaandĩkĩtwe others. Na ũmwe katĩ wa ala me masema. Others. Yes, na wa mwisho anaye Babu Owino, ena 2%. Na vaandĩkwa others na undecided. Yu, Doctor Jeff, opinion poll. Isu siumie. Kya mbee nũkwĩkĩa opinion poll, no w'a Douglas Mbilu, yasya kana nĩ ka Ruto ananenganie keka ũprintiwa. Vai kĩndũ. Na nĩwĩsĩ kũmina ngalani nĩ kũtwaa kamwana thome. Kũiwa kamwana wĩsĩ thome. Nĩngũma challenge nũndũ yu mekaa, no mekaa nzĩ ũtũtavya kana ũvoo wa statistics kana opinion polls ta tũtasyĩsĩ. No ũtavye mũndũ ũtasyĩsĩ, onakwa no nĩthi print syakwa, in fact, ninye nĩnembe ĩyo. Na nĩkũlw'a nĩkĩ? Nĩ kenda ũndwae thome, waĩlĩte ũndavya sample size ĩnaasya sana, andũ ala ũinterviewĩte manaana ata. Ũkandavya ĩnanyuviwa ata, ila twĩtaa randomized, kwosa ũmwe na ũmwe, vate formula, nĩ kenda wĩthĩe andũ nĩ balanced. Nĩ confidence interval ya mũthemba mwaũ ĩ vakuvĩ ata now'o? Survey ĩla ũnatũmĩa Cronbach's alpha yake nĩ kyaũ? Nĩ vakuvĩ na 0.7. Na ũkathi o mũno ũkakũlangya ĩ, ĩla yĩtawa standard deviation ĩ vaasa va. Nĩngwenda mwanenge syĩndũ isu, wamakũlya syĩndũ isu, meka ũkũnwa metho ta mamulĩkwa na taa. Nũndũ maikũtavya syĩndũ isu, kĩla mũndũ ũla wĩna wasya atonya ũkũngama akasya, opinion poll yasya ngania evo, ndevo, we ona ino others, others now, nĩ ningĩ mefafanue others now. Yu problem ĩla yĩvo na no ngũblame ũteti ngalĩko ĩsu nũndũ nakwa no mũteti. Masembie konanĩ andũ ana atano. Masya nithyĩ United Opposition na meekĩe syĩtwa nene. Masya nithyĩ United Opposition. Kwoou ĩkathe a wide range. Nĩ very slick. Nĩ very sly. Nĩ ĩkathe andũ aingĩ. Yu mokĩla masya nĩmo, lakini nyie na nĩ opposition nĩtwĩe siasanĩ. Ne 2017 presidential candidate, na at the end of the day, ne namba itatũ. Na kwanza ne independent. So, na that is the truth. Nũndũ Kalonzo na mũngĩ na Raila nĩmesie kũkuma later. Nũndũ wa itumi syoo. Na yu nĩkũlya ĩ, I am no, nĩsikie, na no nĩ Google asoma masaa kenda about me. So, because I'm all over the place. You, when did the opinion poll Ona ndi listing. Yeah, ona ndi listing. Na mayangũlya, ĩ opposition ndĩangũlya. Na ethĩa mayangũlya ĩ, so, twĩneenea kyaũ? Na nyie, nũndũ nĩ ũmwe katĩ ka participants sya political parties. Ũla wĩ mwanachama nĩ chama chakwa kya UCP, nĩ kũu nĩnĩthĩaa katika group ĩsu. Nina support ya mbee wa syama 30. Nũndũ twĩ about 100 parties. Nina support ya mbee wa andũ ma syama ila site katika opposition na site katika UDA. Kwoou nguluvu ĩsu ĩ represent nũndũ mũkaa kwĩwa two horse race, na nĩ deliberate, is a narrative ya kwasya mbalasi nĩ ilĩ, nĩ kenda mwĩyũnge ngalĩko ĩ na ngalĩko ĩno, kĩtumi menda wĩthĩe nĩ mwa achieve 51%. Lakini andũ 10 million melea kũkũna kula. Nĩkĩ? Nũndũ mekwenda choice ĩno, na mekwenda choice ĩno ĩngĩ ya horse one, na mekwenda choice ya horse two. Every single time, na nũndũ nĩmaingĩvĩte yu, twĩthĩa na 10 to 12 million andũ matatonya ũkũna kula. Yu andũ asu ma 30 nĩmo tũmbanĩte to make a third rail, a very fierce force. Yu tũka kwosya andũ asu, ethĩa ano elĩ maonga me vamwe, nĩ manini mbee wa 10 million. None of them can take 10 million. Ithyĩ tithyĩ tũsinda, ndavye nĩkĩ ndakwĩthĩa nĩ president finally. We wokosi kyaũ? Nyie nĩ kwĩ saa ingĩ no mpaka tũmaembe makongolanie nĩ kenda tũmanye the best candidate. Ũla ũtonya ũsinda na Ruto. UDA, they have their candidate and they are in power. So we know who their candidate is. There's no need, vai need ya kwanzia kũargue ũla ũkũthi na Ruto nũ. Tũargue who is the best candidate wa kũsindana na Ruto katika opposition. Kwa hiyo, kwoou nzĩ ila sya nza ũndũ kwĩkawa, oppositions isu nzĩ syonthe vandũ va opinion polls, ii ni Linda Chawe, kana kuilyĩ ata ĩ, twaĩlĩte ũlika katika mjadala. Tigo? Na mjadala ũsu waĩlĩte kũka na mũpango waku, manifesto yaku. Yu mũndũ asembete kũu kw'onthe, na ndena mũpango, mũpango waku nĩ Ruto must go, Kasongo. Ĩkwenye nĩ very direct na nĩ honest. Okay. Yu ũkitĩa kyaũ? Basically it becomes a beauty contest. Nũndũ ndwĩna mũvango. Tiwo? Na ethĩwa nĩ beauty contest, nyie ndibwaa nesa. I think nĩ mũseango mbee wa andũ aingĩ. So what I'm trying to say, nyie nĩna seven point plan. Aya. Nĩna seven point plan. Nĩ opposition katika Kenya ũmũnthĩ, ũla wĩna manifesto, ũla wĩna seven point plan, na ĩmwe number one nĩ cost of living. Kwa Atifa maĩle ĩla Tiva meka, vaingwa kĩndũ kĩtawa Tiva, no, nĩ kũtũbeba ufala. Isu no kũtũbeba ufala, vaingwa kĩndũ mendesye. Asante. Na ethĩwa nĩ statistics, ithyĩ tũkama school of opposition. Na eka ngũtavye, ũmũnthĩ nĩ kyumwa. Ĩĩ, nĩminĩa vyũ. Nĩ kyumwa, pastor wakwa ũmwe etawa Alice, katika vandũ vetawa Emali and Deliverance Church. Asomie mũsoo wĩtawa Isaiah chapter 6. Na ve Isaiah e mũnini wa mũsumbĩ, kana subject ya mũsumbĩ etawa Uzia. Na ĩla mũsumbĩ Uzia wakwie, nĩw'o Isaiah got to know God. Kana andũ amwe mataumĩte ona opposition, ũmũnthĩ twĩkona maendeeo. Kwoou no mpaka makw'e maume nĩ kenda tũkona maendeeo, na ĩsu nĩ Mbivilia. So I am trying to say, twĩthĩe twĩ serious. Nyie nĩ serious, we are fixing Kenya. Okay. Na mũndũ ũla wĩna ngũĩ avũke. Na ethĩa ndwĩ nani, twĩke mjadala, na I can guarantee you, ti wasisye video syakwa sya debate. Mimi nitawachapa 10-0. Ona ndimonea. Thank you. So next president wa Kenya, 2027, prepare for your rais ni mtarajiwa Doctor Jeff Kaluyu, na nĩ confident about it. Maatĩĩa nzĩa ila syaatĩĩe. Asante. Ingĩ twĩ debate. Yaya. Doctor Mwinde. Mwasana mũno Doctor Jeff. Tifa Mwinde. Nĩnanengane statistics isu na wasya United Opposition. Meka ĩla ĩtawa pair, measya Kalonzo Sifuna mena 25, Kalonzo Matiang'i 24, Gachagua Kalonzo 19, Kalonzo Karua 5. Watata ũsisya United Opposition, meka pairing, bado Kalonzo eoneka ena ĩla ĩtawa upper hand, no ta we wĩ ĩũlũ mũno. Kũu ngalĩko ya opposition, andũ ma United Opposition, nũndũ Jeff yasya opposition we, lakini angĩ namo measya Kalonzo no ta ũtongoetye. Kũu asya Tifa, ũkunĩkĩli ũũ ĩkie. Nũkwĩtĩkĩlana naku kĩndũ kya mbee? Eka nasye kĩndũ kya mbee ta nĩ mũsomi. Nĩngwĩtĩkĩlana na the scientific method, kana process ĩla ĩtũmĩĩtwe. Thĩna nũndũ Kenya tũinterpretia opinions kwĩanana nũndũ syatũveva. Ũu ateti ma Kenya nĩmamanyĩie kũinterpretia opinion polls kwĩanana nũndũ syathikaa, ila sya maveva, mayasya isu nĩ scientific. Ila itana maveva mayasya nĩ sya ũvũngũ. Nĩasya nditia no vanini na Doctor Kaluyu, nĩ kana Tifa nĩmanenganie ũndũ sample ĩnakolektiwe, ũndũ sample ĩneanaa. Nĩasya maisye nĩ na 2082. Ketha nĩ 2882. 2000 and zero something. 80 something, 82 or 85. Ngũtavya yoyo. Ĩĩ, na katika assembly maisye manaendie katika county syonthe syĩ 47, kũu manaumisye sample katika Kenya yonthe. Kĩla ndonya kũelesya nĩ kana opinion poll Kenya saa ingĩ nĩivĩndũkaa mĩtũkĩ mũno. Kwoou katikati wa yu na mũthenya ũla tũkaenda kũkũna kula matukũ 10, mwei wa 8 mwaka wa 2027, syĩndũ mbingĩ niũvĩndũka. O ũndũ tũisisya historia ya Kenya na ya opinion poll. Kwoou kĩu kĩndũ kya mbee ene nthĩ maĩlĩte kwĩtha mesĩ. Nĩw'o nĩ kana ene nthĩ ingĩ mena woo wa silikalĩ ĩla ĩ kĩvĩlanĩ. Na trend ĩsu tweke kwona ta unique, nĩyĩthĩawa katika asumbĩ aingĩ duniani. Kwoou ũsu no consistent indicator, lakini nĩw'o nĩ kana ene nthĩ ĩngĩ nĩmathatĩtw'e mũno nĩ silikalĩ ya kĩvĩlanĩ. Twende kwa opposition. Yes. Kwoou nĩvo twaĩtha twĩ careful mũno. Twaka ku interpret. Aa makakwatana. Kula syo i 54. Ũu tiw'o science na research iendaa. Kwoou ĩla tũũsisya statistic na twĩka interpretation, ĩsu ti scientific approach. Nũndũ twasye opposition ao imoka makwatana. Yes. Ti automatic kana andũ ala mena support ya Kalonzo wa Musyoka, na ti we yu presidential candidate, nĩ Matiang'i. Supporters ma Kalonzo makai kwa Matiang'i. O ũndũ ti automatic kana ketha Kalonzo yu nĩwe presidential candidate, na ve andũ mana support ya Matiang'i na nĩmakwatana, kana kura syoo automatically syĩthi kwa Kalonzo wa Musyoka. Kwoou scientifically, kĩu ti proven. Kĩla kĩngĩ twethe ũsisya ĩla yĩtawa yu, katikati wa yu na 2027 kũtonya kwĩkĩka ata? Ĩĩ. Kwĩ kĩla yu yĩtawa nomination. Tũmanye yu ũla endete 11 nũũ, nũndũ kũvika vu tũyĩsĩ. Tũkamanya mwei wa kelĩ nomination syeekwa. Tũmanye yu nao ala makwatana na ala matiana. Katika group ĩno ya opposition, twasisya historia ya Kenya na ya siasa sya Kenya, amwe makai kwa Ruto. Katika group ĩsu, kĩkundi kĩu, masyĩtwa asu nasoma va? Ĩĩ, katika masyĩtwa asu, wasisya historia ya Kenya, wenda amwe melika katika coalition ya Mheshimiwa Ruto. Nũndũ onake ndakomete. Wenda amwe metilika maende meoka. Twasisya history. Kaya maende kwa Kalũyũ. Exactly. Wakwongela. Wenda mpaka umĩle ng'oi yĩkatw'ĩka mbalasi katikati wa vaa. Nũndũ nĩmwĩsĩte yu Mheshimiwa Maraga atwĩta campaign. Na yu vau ya list nĩ la others. Nĩkwatĩ. Na twete ai campaign. Na twĩna akũni ma kula eũ aingĩ. Nĩtũnonie milioni 2 syeyĩandĩkĩthya. Kula ii syeyĩandĩkĩthisye nzaũ mbingĩ wenda ikavikia 11. Na andũ asu mayakũna kula tũkamona. Katika analysis na twasila twĩtaa demographics, andũ asu metarajiwa aingĩ na andũ ma mũika mũnini. Yes, yes, yes. Na pengine andũ aa ma millennials, aa matethĩtwe maikũna kula. Na andũ asu nĩmo mena woo mwingĩ mũno wa silikalĩ. Na pengine nĩmona yu masukumĩte Mheshimiwa Sifuna akapata mĩtũkĩ. Andũ asu nĩmo makadetermine election outcome. Tũsyoke twambe ũsisya katika demographics isu, ve kĩla kĩthĩlĩtwe nĩ katiba. Katiba kaĩtye 50 kwa 100 kwongela kula ĩmwe. Kula ĩmwe, yes. Ĩĩ, kwoou ĩsu nĩyo ũtw'ĩkaa nĩwatw'ĩka mũsumbĩ. Na wakwata ĩsu, no nginya ũkasyoke katika kaunti 24, yes, ũkwate 25 kwa 100 wa kula ila ikũniwe vu. Kwoou no nginya twambĩsye kũmanya namba isu siilye ata. Kwoou candidate angĩ tũkwĩwa mena 10, 9. 9. No nginya mũkasyoka mũkasisya ĩ, yes, mena ĩla constitutional threshold, kana nĩmetĩlĩte kaunti 24. Ũkethĩa no makwate 25. Ta yu twambe ũsisya kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Oyu kula mbingĩ syake syĩ kĩĩmanĩ. No nginya mwĩkũlye kĩĩmanĩ yĩna kaunti siana. Nivikĩte 24. Wĩthĩe no akwate, ethe e sure nela 25 ya kaunti 24. Wenda ũkethĩa nde nasyo. Akaũngama Ũkamba, nũkwata katika kaunti sitũ sitatũ. Ve vandũ ũkwata 25 kwa 100. Athi kaunti yetu ĩtawa Northern Frontier 10. Ve vandũ wosa kula akakwata 25 kwa 100. Ũu no nginya tũelewe nĩ kula ii ũndũ iilye. Na tũisyoka tũsisye history ya TIFA. TIFA matwĩte mekĩte research na opinion mala maingĩ. Na nĩsyũkaa ikavĩndũkana nũndũ tabia sya Kenya na ũkũni wa kula wa Kenya wĩ dynamics mbingĩ mũno. Kwoou no wĩthe wĩkĩte opinion poll, ũkethĩa nũtũmĩie nzĩa syonthe sya science ila itũmĩkaa, weka sample nesa, weka kĩla kĩndũ kyonthe. Lakini katika tabia sya akũni ma kula ma Kenya, ve kĩndũ kĩla twĩtaa, kĩndũ kĩĩ kwĩw'a ka wave. Ĩĩ. Wave ndĩsa kũakauntiwa katika opinion poll. Ta yu twasisya kwa oyu, Mheshimiwa Sifuna, polling yake yu, tũkakaika analysis strategically kana scientifically, wĩthĩa nĩ ta wave. Kũu no nginya tweteele mĩngĩ ĩtatũ ĩna ĩtano. Kũu twĩka, kwa oyu nĩ wave. Kũu vai kĩndũ kya ũtanĩa. Ĩĩ, yu kwa oyu nĩ kĩndũ kya ũtanĩa. Yes, katika masũngĩa asu. Nĩw'o ngwĩw'a ndiye nĩ advice Mheshimiwa Mbilu. Nũndũ ĩla wĩka analysis no nginya ũkaenda. Ĩla ndo ito itwasye United Opposition mavanga mantha candidate ũmwe. Opinion poll tesu malĩte ũkumĩthya uma mwĩ careful mũno. Imwe ĩla wĩtawa extra caution. Mũtanamba ũmĩtũmĩa. Nũndũ Kenya wave nĩsyũkaa na ikathi. Ikavĩta. Na iendaa mĩtũkĩ mũno. Na tũivika mwai wa kelĩ. Na isyo mũtesĩte kwona nomination nĩsyeekwa. Twamanya mbalasi nĩthi mang'oinĩ mwaya, Kenya ndũkasembee opinion poll. Okay. Na ala kũmũtũnga ĩtina. Nĩmũlilikana ĩla Mheshimiwa Kibaki walikile kĩvĩlanĩ. Ala mwatĩĩa opinion poll kwa history ya Kenya, ve ĩvinda Kalonzo Musyoka ona wakũnaa karibu 50 kwa 100 katika opinion poll. Ila syeekawa ĩvinda ta yĩĩ. Lakini syaenda ũu athelete, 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 athelete. Kwesa umĩla Raila na Kibaki masyoka ĩngĩ kaa Uhuru mamũvĩtũka. Kũu ngwasya twĩ katĩ, twĩna mwaka mũima na karibu nyusu. Nĩ mwaka mũima na myei ĩlĩ yu. Mũndũ kũlĩka kũna mwei wa 8. Soma ii opinion poll isu mwĩna caution. Okay. Kwoou ti automatic pea ino mwambĩsye ũnewa nĩ opinion poll. Nĩyo scientific. No nginya mũkeka opinion poll yenyu ta kyama. Yenyu ta kyama. Yes. Na mũi consult dynamics sya ila syĩvo. Na mũyũmbany'a coalition, mũisisya reality sya nthĩ. Asante. Mũsyaĩĩsya, nenda tũkwanengea o vaini. Twovu ũtetinĩ, ve maũndũ angĩ vaa ngwenda tũkwatany'e o na asu. Maũndũ meũkonia United Opposition, atongoi ngalĩkonĩ ĩsu ya kũleana na silikalĩ, matukũ aa meyĩtaa United Alternative Government, kana silikalĩ ĩla yũkĩte. Atongoi asu matongoew'e nĩ Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kyumwanĩ kĩĩ nĩmawetie kana nĩvatonyeka, wethukĩsya maũneeni moo, nĩmeasya nĩvatonyeka makakwatana na kĩkundi kya ODM kĩla kya Linda Mwananchi, nĩ kana ODM yĩthaa na factions ilĩ, Linda Mwananchi na Linda Ground. Yu Linda Mwananchi ĩtongoew'e nĩ Edwin Sifuna, na nake Edwin Sifuna easya kana anatavisye Gachagua kyathĩnĩ mane ĩmwe ngalĩkonĩ sya kũya Nyeri, amũtavya kana vai formula ĩngĩ. Formula no ĩmwe, no kũkwatana na kwĩtha na candidate ũmwe, tũmwĩnũkye President William Ruto. Yu ĩkũlyo nĩ makakwatana, Linda Mwananchi, fact kĩkundi kĩu nũkĩsĩ, na onthe meina wathi wa one term na United Opposition makakwatana, no mamwĩnũkye President William Ruto. Kũ ũneenany'a ũsu nĩw'o ngwenda tũneenanie na ĩmwe kwa ĩmwe. Speaker Mbilu, mbĩtĩkĩla ĩngĩ nambĩe naku. O tondũ tũkwĩka. Yes. Linda Mwananchi na Linda Ground. Nĩmekwonany'a kana nĩmatonya ũthũkũma kwa vamwe. Mathũkũmĩte vamwe. President Ruto nĩ one term. Ũsĩ na ĩvaana nakũtavya nakwĩa kana ODM is finished. Nakwĩa ODM yaendie na Raila. Nũndũ nĩwamĩkwatanĩtye. Na nakwĩa yu nĩyathela nũndũ nĩmambĩĩie kũkusanĩsya. Tu ve ODM ya broad based government. ODM ĩla ya Oburu Odinga na Gladys Wanga na John Mbadi na Opiyo Wandayi me ndiselini. Asu me timũnĩ ĩla ya ndiseli ya kwambatya mauta. Kũu vati ũndũ mauma vu ndiselini malikĩte. Nũndũ mevio mavakangĩte mauta ma taa na petrol. Na maikauma vu andũ asu na pinyu piũ ta mbota. Number two, ODM ya Sifuna nĩ ya kwasya kana syĩndũ syĩkwa naĩ nĩ serikali. Na Raila ala twekalaa nake atwĩie tĩthaa ti ngalĩkonĩ ĩla yĩ andũ. Kwoou vinya ũla ũkwona na Sifuna na James Orengo, Osotsi na ala angĩ, ti woo ta andũ. Nĩmesĩ mbaĩ yoo ya ODM yĩkalaa ngalĩko ĩla yĩ andũ, ti ngalĩko ĩla ĩkũvinyĩĩa andũ. Onetha wĩ serikalĩnĩ, ĩkala ngalĩko ĩla wĩ andũ. Kũu nenda kũtavya Erastus nĩ kana, as you speak, na nĩwonie the TIFA polls, nĩsyĩkwonany'a kana majority ya supporters ma ODM oyu mena Linda Mwananchi. Two, kyama kya ODM kĩna Secretary General wĩtawa Sifuna, Nũndũ nzĩa ĩla waumiw'e kyamanĩ aumĩtwe kwa nzĩa ĩla ĩtaatĩĩwe kĩ demokrasia na kĩ na acting party leader Oburu Odinga. Asu melĩ kĩla ũmwe e na mwanya wake wa kwĩthĩwa e official wa kyama. Ĩla Sifuna naisye kana atavya Gachagua kana vai ũndũ ũngĩ vekwatwa makwatanie, kũkuvĩasya kana monthe yu nĩmeũleana na mĩkanĩlye ya ũtongoi ũla wĩvo. Naku nĩũleana nayo, nakwa nĩngũleana nayo. Kwa ũkuvĩ na ũndũ ũmwe kĩkamba kwĩ andũ maitũ atĩĩ, Erastus yu e vaa aendete Ilovi, na nĩ saa 6 sya ũtukũ. Na Mbilu aendete Ilovi, nĩ saa 6 sya ũtukũ. Na our brothers maendete Ilovi. Na tew'a Kyumbi nĩvethaa mĩkola. Yu no tĩkwatanie tĩ nenyu tĩkĩle vaa Kyumbi, tĩkavinyĩĩwe nĩla mĩkola ĩtonyeaa andũ ngalĩ, nũndũ tĩ aingangĩ, ti kĩla mũndũ ena ndeleva, na nĩtethĩwa na convoy. Kũu measya na kana tũsinde policies na ũtongoi mũthũku wa President Ruto, nũndũ atwaĩte andũ naĩ. Lũka ĩla mũũneena, noyo ti ũneena, noyo Kalonzo ũkũneena, noyo Sifuna ũkũneena, noyo andũ ala angĩ maneũneena. Ũla ũteũmĩneena no Kalũyũ, nũndũ e third force. Kũu aa onthe mo makwatanie nĩmekwasya kana twĩneena lũka ĩmwe ya kana ĩ, Adui ni mmoja. Policies sya silikalĩ ĩno yĩendee ya ndiseli kwambata, yĩendee naĩ, na tũyĩũnini kĩsũngũ kingĩ kya kũtwaa TV-nĩ, tikaelesya andũ nĩ kana ĩ, any other government ũkethetwe na ũtethya. Na nũndũ syama ii syonthe tũwete vaa syonthe, syĩna members of parliament, syĩna MCAs, kyama kya Wiper kĩna ajumbe, nĩkyakũniw'e kula i kyama. Na nĩkĩnaendie Uhuru Park kyazindua a presidential candidate. Nye nĩvo nĩ mũsakũe na county assemblies na MPs maumĩte outside Ũkambanĩ. Kyama kya DCP kĩna MPs amwe asakũe maleete kyama kĩla kyoo makasya twĩyũngaa kĩ. Ve syama itaingwa MCA na ingwa party office, na itingwa ngavana, na ingwa senator, na iyingwa, lakini syatĩaa katiba, democratic right. Kũtĩtha nayo no nzeo syĩ vau with the list ya vala andũ meũkũnĩwa kula, vekese kwĩtha ve o andũ elĩ, nĩvaĩle kwĩtha andũ angĩ, ũkethĩwa ve ĩla list ya kyaũ, others katika opinion poll. Ona katika IEBC ũndũ yatangasie yasya kana ala manasindĩte ũsumbĩ nĩ number 1, 2, 3, 4, Ruto, Raila, Mwaure na Wajackoyah. Yu, ve angĩ maevu lakini meetwa others, ĩthangũ yaniniva, wetha mataĩle kũlipotewa vau. Kwoou yu mũndũ ũlĩ olika vaa ĩũlũ nĩ kwaĩ o vau, lakini etiwa na haki yake ya kyaũ? Ya kĩkatiba. Amba, neka ngũtavĩsye vaa. We nĩwonie Silvanus Osoro, nĩwĩsĩ tũtekũ theorize siasa. Nũndũ ũmbano ũkwetwa vaa Masakũnĩ, yu ũkew'a Gachagua esĩle vava, ndũlea kwona andũ. Ruto nĩwakĩte vaa Masakũ, ona mauta me ĩũlũ, ndũlea kwona andũ. Tiende kavala yu. No ũkew'a ve mũndũ wetwa Sifuna ũkĩte vaa Masakũ, ndũlea kwona andũ, monie mitandaoni makoka vaa. Yu, vu nĩvo manyaa mũndũ ena andũ kana ndena andũ. Kwĩ tifa na kũte tifa. Movement ya United Alternative Government, mayunitĩtwe nĩ one policy ya kũsisya mĩtwaĩle mĩthũku ya nthĩ, na nenda ũkũtavya kana ethĩwa these teams nĩsyũkwatana together, twĩketha na 50 plus 1, we'll have 60 plus. Two, leaders ma United Alternative Government, angũtavya kĩndũ kĩmwe, ti mo matongoesya andũ, and I want to be quoted. Maatĩĩa andũ. Noketha wĩ leader ũtanesomanya andũ maamũkie maendete ata. Measya mauta me ĩũlũ, naku ũkwetwa 300 ende library. Nĩ kwaa. Kwoou all these leaders including Sifuna, Sifuna aatĩĩe the real ODM. Ĩla this machinery ya ODM ũndũ yathũkũmaa. Gachagua aatĩĩe andũ make ũndũ mekwasya mavinyĩĩwe from Mlima Kenya nĩ policies sya government, ũketha no mpaka aendany'e namo, na ĩndĩ aitũmĩa political party na machinery syake na akili yake ku shape their thinking. Same as Wiper, no mpaka maendany'e na, no democracy ti andũ makũatĩĩe, nĩ ũendany'e na andũ. Na andũ mamanye menda nĩ kyaũ kĩla meũlea ũmanye ũndũ correct. Mesa kũnenga an opportunity, mesa kũnenga kitu. You only lead them. Maũsakũa maũnenga, but in between you go with them. Andũ aa wameta United Alternative Government. Mena andũ, na mevu nthĩnĩ wa andũ, na andũ me nthĩnĩ woo, na maende direction ĩmwe. Alright. Nĩnew'a my brother nĩwaasya, should the opinion poll change? Nĩ sawa, ndiũleana naku. Ĩndĩ eka ngũtavye wasa. Ikalea kwĩsa ũvĩndũka, eka ngũtavye andũ matutwa mbee wa ũndũ matutiwe, ũndũ Moi watutiwe akwete nzũma, ena Uhuru na Ruto, 2002, nzũma yake, athi kũya na Sally Kosgei airport na enũka helicopter. Nũkwona the first president of the Republic of Kenya athũkũmĩte one term, na ũtĩtha ndakinya Uhuru Park. Chances are that ũvyũ ũsu ũkatwa nĩ mũndũ wa jeshi nĩwe ũkanengane. Akasya ndikinya vu, nũndũ andũ asu nĩ mbĩka naĩ, nũndũ nĩkwatie less than half of votes ila syakwatiwe. Na nĩkyo kĩtumi wona akwĩa atĩ kula ii ũndũ siendee, ikatalwa wĩsa kwĩthĩwa Kalonzo esumbĩkĩte vaye, ũkethĩa Kalonzo kũu ĩtheo na Ruto akusĩtye. Kwoou for the first time in history, Kalonzo aketha asindĩte Ruto. Ona vala ndakethe president, aketha asindĩte Ruto. Asante. Thank you. Atũthi kwa Kalũyũ. Kalũyũ, twĩ vau. Atongoi maendee na kwina ngwatanĩo, ala me ngalĩko ya ũlei. Naku nũkwoneka nĩ ta ũkũthi ngalĩko ĩngĩ. Ti ta ũkwatĩanĩa namo. Na nĩasya nĩtũkwatana. Ve ikundi ilĩ vaa, ve United Opposition na Linda Mwananchi. Nĩasya yu mo nĩmatonya ũkwatana. Na makwatana, vai ũndũ ũngĩ, nũndũ formula no ĩmwe kũkwatana. Nĩkĩ ũtakwatana na atongoi aa pia, etha genuinely nũkwenda ũtongoi ũla wĩvo, etha nĩ mũthũku na nũkwenda ũvetangwe? Nĩkĩ ũtakwatana namo ũndũ mekwasya nĩũkwatana, ũsethĩe mavetanga President Ruto? Mbee nĩnendeew'a nĩ Speaker Mbilo, nũndũ nĩnene akatw'ĩka supporter wakwa mũseo. Na vai ũndũ ũkuĩvo, nũndũ Ai, ai. Nĩw'o, akakũĩa kĩ, kenda Presidential candidate wetwa Stephen Kalonzo Musyoka. Nĩnĩsĩ, no mpaka wasyu, but ve kĩndũ very important, nũndũ mbee you are balanced. No ũweta andũ ala maĩlĩte, vai mũndũ ũtia nza. Na keka nasye, kĩndũ kya mbee, 2027 ĩka surprise Kenyans. Nũndũ the population nĩ different. Na mesilya na wendi wa andũ nĩwasenzisye, na andũ aingĩ meka analysis na kwĩanana o just o ũndũ twĩkaa maũndũ kĩla ĩvinda. Syana ii ũkwona syĩna a different mũtwe ũngĩ, makwĩsilya mesilya different. Na nũndũ ve kĩndũ kĩtawetawa Kenya, kĩtawa secret ballot. Ũkoona syana ino, nũndũ ve andũ makwetye ũkũya mbesa, nũndũ andũ ala mena mbesa, kwanza mbesa imwe mbingĩ ũkakũlw'a umisye mbesa isu vana, nĩtwĩsĩ nĩtũthũkũmaa, na nĩtwĩsĩ wĩthũkũma ũndũ wĩvawa, ũsyokie wo, na ona business syaku nĩtũsyĩsĩ, ũsyokie waumya mbesa singĩvĩte ũkw'o, andũ ti ndia no masyaĩĩsye. Kwoou ve secret ballot, na tũmatavya weya mbesa, nũndũ mbesa ino sitonya kwĩthĩwa o sila sitũ. Na then walika ĩlevenĩ, ũkũnĩe mũndũ ũla wĩ ngoonĩ yaku, ũla wĩ na mũvango waku. Number two, we yu twĩtũmĩa mũtwe ũla mũseo, o ũla mwĩthĩanu. We waatĩĩe mũndũ ũte na mũvango, akũtwaa ndichinĩ ayu kũng'elela vu, ũmwatĩĩe wĩ na akili myaũ? Yu nyie kuma nasyawa ndiona opposition, na to be honest with you, ve kĩtumi kĩla wangũlya ĩkũlyo yaku. Ĩsũngĩe ĩkũlyo yaku. Wĩle ũkwatana na andũ angĩ nĩkĩ? Nĩkwĩsa kwĩthĩa mũtwe wakwa nĩ mũseo, ndiĩsa kũatĩĩa mũndũ ũte na mũpango. Mũvango waku nĩ mwaũ? Nyie nendaĩ ona nĩmavoyea makwate mũpango. Nĩ kenda mandavye, Kalũyũ mbaatĩĩe ũkatũngane, nũndũ ona twakwata serikali ũmũnthĩ, nũtonya kũvalũka ũkwatĩte serikali, nũndũ mũvango waku ũkekana na serikali ata? Kalũyũ, we believe kana we, ethena kũthi ĩlevenĩ, a Kenya, wĩsĩ siasa sya Kenya. Wenda ũthi ĩlevenĩ, ũweka ũtengwa. Eka ni na ningĩ na nakwĩa nĩ twĩna 10 million sitakũnaa ĩlevenĩ ya opposition na ya serikali, na nĩ over 10 million, which is more than either of the people. Fact. Ti aĩ kĩndũ ngũweta. Andũ ala maleile ũkũna kula nũndũ wa Raila na malea ũkũna kura nũndũ wa Ruto me 10 million na Ruto ena 7, the other one at 6.9. Yu nyie makwa nĩmo maingĩ na nĩna party mbee wa 30. Nĩ critical thinking. Vaa vaingwa kĩndũ kya ati nĩsilya. Nĩ critical thinking. Nũndũ wa syĩa 10 million nĩmo twĩ namo, na nĩw'o parties ila so far nĩ 30, na sikaingĩvĩĩa. Nũndũ nĩmo tũkwasya twenda kũtapw'a andũ aa three types of candidates. The one term, tiw'o? Ala nĩmo, ala makwĩta alternative, nĩmanasenzisye from United, yu meĩta alternative government. Maĩsĩ mongamĩle va, tomorrow makeeta ũndũ ũngĩ. Nyie nĩtwĩe nĩ we the people person, twendete na mbee. Then ve kyaũ? Two term. Ti ma Ruto. Ve ya katatũ ĩtotamũkwa. Ti ĩsu ngweta, ĩtawa new term. Na ninyie nĩmĩtongoesye the new term. Nĩkũtavya andũ makethĩa me kyathĩnĩ maendete. Na ive kĩndũ ve vo mũndũ ũnawetie, na this is the truth. Wathi ndũnyũ, wĩthĩaa o mũndũ ũla twĩthĩaa e madman ndũnyũ. Tiw'o? Mũndũ mũũki wĩna ndũũka. Na nĩwendaa kũsisya ekĩte, ovee nyeki mũtwe, Ũngĩ akakovea mũkanda, you know, akuthĩtye ĩlũkũ kũu kw'onthe around the market. Na nũkwenda kũsisya nũndũ nũendie ndũnyũ. Mũndũ ũsu no ũmũtwae kwenyu wa yu mwĩai, twĩkale nthĩ twĩka ata? Twĩe ngewa. Kwĩ opposition mbingĩ sya equivalent wa market person wa ndũũka. Ũkĩthĩa nũkwenda kwĩw'a story yake, ayumangana, kũtũtana, syĩndũ sya tene, lakini mũndũ ũsu ndũmũnyuva. There is that secret thing that is happening. Yu ve andũ aingĩ opposition mokũna kelele, lakini maisonyuvĩka. Na mwana ũũ nĩwaweta formula ĩla you must have, nũndũ andũ aingĩ mayeleawa nyie ndie presidential candidate mpaka 11, na nĩnĩsĩ you must acquire, nĩwaĩlĩte kwĩthĩa wĩna 24, at least 24 counties. Okay, 25. Na then, yeah, nũndũ wĩsĩ kwĩthĩa wĩna majority. Na number two, wĩthĩe wĩna andũ aingĩ. So, ũkethĩa ũtũũkwatya formula ĩsu, no ũkĩthĩa kwĩthĩa we andũ maku nĩ ma section ĩmwe, party yakwa ya UCP, nasya ĩna manifesto. Na ĩ nũndũ ĩkwĩka yalika serikalini. Aya, yakwa nĩ national. Why wĩĩtajika Ũkamba nĩ wa Mũkamba kana nĩ wa this? No, party yakwa ti ya Ũkamba, it's a national party. Ĩla nĩnendie nyie nauma Kitui one time, naumie Kitui, nalika Kanyonyo, nalika Embu, nalika Mount Kenya, Kirinyaga, nakethya, you know, Martha Karua, nasyoke Kerugoya na ndyakwata resistance. Ngwasya mnashuhudia atakayekuwa rais wenu ya 2027. Nathi Changamwe, mambĩtĩkĩla as well. Nethĩa na vaa Ufungamano Street, na, I mean, vaa karibu na White House. Neekĩa kyathi kyakwa vu na neekĩa kĩngĩ vaa Nairobi Cinema. Nũndũ na neekĩie kwanza Gen Z ĩtaneekĩka. Yu andũ aa makũkĩla maasye, "Twenda Gen Z, twenda andũ aa mokĩlile mafuate mwana na this and that." Gen Z ĩtanakw'a, maĩva, nyie kai nĩna resistie na nasya cost of living ĩ high. Na masyoka mathi NADCO, meka ata? Mathi NADCO masya, "Tũi consider cost of living." Angĩ meku opposition, nomo mavotie kyaũ? 2024 finance bill, na syana syakw'a, na ini ikwasya ndũtongosye Gen Z. Wapi? Kwoou nenda tũsisye kĩndĩnĩ mũndũ ũla ũte corruption file. Na ku kũkũna finance bill no corruption, nũndũ wenda kwasya nũtongoesye kyaũ? Gen Z. Ndiĩ corruption file, ndiĩ mũndũ wa cartel. Na nathi State House ngethĩa ngwĩsilya ũvoo wa mwene nthĩ, na ngwamũka, ũkethĩa nĩwe ngwĩsilya ũvoo wake. Aya. Kwoou nenda kula sya mwene nthĩ sya Ũkamba na sya Kenya nĩtongosye 2027, nĩkenda twone maendeeo. Mwinde, twĩ ũu kwa ngwatanĩo. Kalũyũ nũyasya we, labda mamũatĩĩe. Nomo. Nĩnaweta Mheshimiwa Kalonzo Gachagua na Sifuna. Sifuna asya vai formula ĩngĩ. Aisye aikĩa Ngai. Vai formula ĩngĩ. No kũkwatana. Nũndũ nyamũ ĩla mekwosya ũta, ti church. No makwatanaa onthe. Wona nĩ makwatene, ũu nĩw'o ũsũngĩo. Ĩĩ, nĩ asanti. Na kwĩana ũndũ Doctor Kalũyũ waweta, kyo kĩvĩla no kyendaa o confidence. Na ve ĩvuku twasomaa yetawa Government Inspector. Ĩla wĩvika kwĩlilikana. Ngetha nĩ minister waku mũseo wa finance. Eka tũke katika analysis sya United Opposition na kĩla kĩendee. Twambĩsye na kũsisya reality. Na nĩwetete mala maingĩ. Wathi kaũnĩ, no nginya ũkamanya opponent waku ailyĩ ata. Ndikwĩtĩkĩlana na ateti aa kana Mheshimiwa Ruto nĩ candidate wa kũ trounce mĩtũkĩ ũu. Kwoou ĩsu ĩmwe vetanga. Ona etha nũkũsindwa, ndakasindwa ailyĩ nthĩ. Ĩĩ, akasindwa okitĩte, ũkethĩa nĩwokita. Kĩla kĩngĩ, tũsisye nĩkwĩkiwe by election itatũ kyumwa kĩĩ. Nĩyo ngwendaa tũminĩe na yesu ya by election. Na syonthe siendie kwa UDA. Na ĩmwe yĩ Samburu. Ndi kwa ngome sya ya MCA. Ĩĩ, kwĩ ĩmwe yĩ Samburu. Ũw'o wa United Opposition nĩ kana ethĩwa nĩmekũnengane ĩla yĩtawa formidable challenge kwa Mheshimiwa Ruto, maitonya kũmũface maanĩkĩte. Kĩu nĩ kyaw'o. Na mwasisya ũndũ Mheshimiwa Kibaki wokie kũlika. Mheshimiwa Kibaki ookie kũlika nĩ kũete atongoi maĩ na vinya woo meoka, ũkethĩa mũndũ ũũ nĩ mũtongoi mũlũmu vyũ, by right. Na ĩla makwatanie, nĩyo kyatumie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta asya kĩvĩla, ona mena silikalĩ. Kwoou kwa United Opposition, opponent woo ena state machinery. Na ena mbesa, ena ĩla yĩtawa control ya systems sya silikalĩ. Kwoou Mheshimiwa Ruto ndesa kũsindwa na margin ila sya watumi wasindi yasyo last time. Kwoou ketha nũkũsindwa kĩvĩla kĩĩ na yuma, no nginya wĩthĩe kula nĩsyalika mbingĩ vyũ. Wĩthĩe ona etha kĩĩ twĩaa twasya in Kenya kũtw'ĩkaa nĩ kula isyũyawa, ũkethĩa iyũyĩka. Wĩthĩe yu nĩ ta vekewa margin ya milioni, milioni 2, twĩenda kula sya mũthemba ũsu. Nĩ kenda ĩthe ĩ convincing, ĩla ĩtawa convincing win. Mwoka kũmũtia na twasye mũmũlasimĩthye ale ũkwata ĩla automatic 50 plus 1. Yĩmini aka mũkasyoka drawing board mwende mũkanegotiate. Na kwa saa isu, ketha nĩwe ũkethĩwe mbee, akita kwasya 50 plus 1. Wasisya history na ya syama, mũndũ ũla wĩkalĩle kĩvĩlanĩ nĩwe wĩthaa na advantage katika arrangement isu. Kwoou mwatw'ĩka nĩmũkũsyoka rerun, mũndũ ũla wĩ kĩvĩlanĩ nĩwe wĩthaa na advantage kwa nzĩa mbingĩ, nũndũ ena tũkarati, ena mbesa sya kambeini syenyu ketha syathelile. Kwoou kĩu no nginya mwĩthe mwĩ nakyo masavunĩ menyu. Ĩkũlyo yĩla nene nĩ kana andũ aa metwa United Opposition makavika 11 me ĩmwe. Nakwĩa, twasisya history ya Kenya, amwe katĩ woo makai mũlengo wa Mheshimiwa Ruto. Ndũkolwe pala Musalia waĩ 2022. Katika 2022 campaigns. Na aendete launch campaign yake. In fact, a launch ya campaign yake na asie na special guest. Nĩyo yatumie andũ amwe mokĩla mauma VIP room. Yes. Mona guest ũla yoka. Nũndũ mayeesĩ. Nũndũ mayeesĩ. Kwoou isu nĩsyo siasa sya Kenya. Nũndũ siasa sya Kenya nĩ sya betrayal na kũminana. Wĩneenelwa vu, Gachagua nũnatetie mũno, ayasya ve mall, mũtongoi ũmwe wĩ vau, ũtũmĩtwe vu nĩ Ruto, president. Na mũtongoi ũsu wateta ũthima, nawetaa Kioni. Ona ti vinya akethĩwa no mwene katika siasa sya Kenya. Kioni vendete ona ethĩtwe ananeenete. Nasya, wasisya history ya siasa sya Kenya, katika atongoi aa anene. Weza Gachagua no ethĩwe. No ethĩwe no e mall. Kũu i mall ndwĩsĩ no. Kũu ekai ũjaji. Tweke ũjaji. Siasa sya Kenya nĩ sya betrayal. Na ĩsu nĩyo history ya Kenya. Kwoou andũ aa me katika United Opposition, ũw'o nĩ kana ĩla meũsa ũtw'ĩka, ĩmeũka ũtw'ĩka form coalition ĩno, pengine amwe maka split. Ta yu asisya trend ya Martha Karua. Mheshimiwa Martha Karua ethĩĩtwe ĩkampeni e weka. Ende kuonekana angĩ. Ĩĩ, na actually yu asisya syumwa isu ithelile itatũ inya, ĩkwete ũthiũũka Mount Kenya na endaa na kyama kyake. Kyo kũkampenia nakyo. Kwoou nasya, test ĩla nene vyũ na mũtiani ũla mũnene vyũ nĩ wa unity ya nĩ wa unity ya atongoi aa. Okay. Lakini ndwasisya history, nasya history nyie nĩngwĩilĩĩla mesanĩ, ĩkatũ judge right, ĩka wrong. Katikati wa igongo ii sya United Opposition, yes, ũmwe kana elĩ makavalũka. Na ũmwe kana elĩ makaikwa mũlengo wa Mheshimiwa Ruto. Mamina kũaanĩka, metha maasya la margin. Nũndũ ta wasisya yu coalition ĩla yookie ũlikya Kibaki, yaĩ na andũ ala metawa Pentagon. Pentagon yaĩ na andũ atano, maĩ atano kana maĩ mũonza. Kwoou wasisya namba ĩsu, na aa maĩ atongoi maĩ anene by right. Nĩ kenda moka ũkwatana. Wasisya katika United Opposition, pena diversity mbingĩ mũno. Kĩndũ kya mbee, twĩna andũ mevu the first time. Kũu, yes, twĩna history tũtonya matest yayo. Wasiwa Mheshimiwa Sifuna nĩ first time member of parliament. Matiang'i ndaaĩtya kĩvĩla ona kĩmwe kya ũkũni wa kula. Akĩtĩte kũappointiwa minister. Ta minister, yes. Wasisya Gachagua, Gachagua, history yake ya parliament ni very short. One term MP, okalika deputy president. Aimpeachiwa, na yuenza. Kũu nde na history nzeo siasanĩ, ndaasa, ũtonya kũmũjaji nayo. Kwoou wasisya andũ ala mena history, tũtonya kwasya mena history ũtonya kũmũ-evaluate nayo. Yes. Vau no Mheshimiwa Kalonzo na Martha Karua kwa ĩvindanĩ yĩĩ. Na ndũkolwe kana Martha Karua ndaasinda polling station yake e deputy president. katika last election. Oyu akaete kula siana ata we mwene syake. Kwoou ĩla mũkwĩka masavu, na ngwĩa Mheshimiwa Mbilu, mwasyoka vaa kitchen, no nginya ũkethĩa vena strategist mũnene wa candidate wenyu. Eka candidate ya the United Opposition. Candidate woo awa. No nginya mwĩthe mwĩna strategy yenyu. Ũkethĩa nĩ mũtestĩte. Ĩla twĩtaa, sitawa dry runs, sitawa situation analysis. Eka ii mwĩkiwa nĩ Tifa. No nginya mũkasisya candidate witũ. We mwene ta candidate. Okay. Aũngamĩte we mwene ena kyaũ wete mesanĩ. Nendo mini mwene. Na mũkekũlya ĩngĩ, nũũ ũla wĩ ũtonya kũtethya candidate witũ? Na ĩla ĩtawa impact ĩla nene vyũ. Mũketha inyuĩ mũmwĩsĩ mwene. Eka ii mũikwĩkala mesanĩ ii mũnegotiate na andũ aa. No nginya mwĩthe mwĩna candidate wenyu. Mũmwĩsĩ na mũthĩ umĩte, na mũkamanya ũla twĩ witũ nũũ, na ũla ũte witũ nũũ. Okay. Nĩtũwetete vaa nĩyo ndimina. Mini ya mwene. Ndumĩla. Ĩla ĩngĩ twaĩ vaa na nĩtweewie opinion poll, ũndũ sya ene nthĩ, ũndũ mawetie, ila syĩtaa raw, isu sya syĩ direct kuma kwa ene nthĩ. Ila random. Ve andũ maneenie vaa na masya, ĩla ĩngĩ naĩ vaa studio. Masya Kalonzo embe ũthyũũka. We ta mũndũ. We ta mũndũ. Atena kĩkosi kĩĩ kĩngĩ. Atena kĩkosi kĩĩ kĩngĩ. Embe ũthyũũka we ta mũndũ. Nĩ kenda yu vuvo ngwasya, we mwene embe kwĩthima. We ta mũndũ, Kenya, eva. Na yĩthima, nyie ta mũndũ, ũla ũtonya ũndethya katika andũ aa, nũũ. Okay, all right, atongoi. Masaa nĩmasembete, na kũtuka twambĩa twĩaselee kanini, ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũnũkĩte ũsoma maũtũmani maku ĩtina wa ndatĩka nini vyũ. Nũndũ tũtielye subtopic ĩmwe ya maũndũ ma ũsakũani mũnini, nĩtha twĩneenanĩsya na atongoi oyu ĩũlũ wa ũsakũani mũnini, kwĩthĩwe na maũsakũani manini elĩ, elĩ ma MCA na ũmwe wa MP, na ya, ũsu wa MP nĩwe ũmulĩkĩtwe mũno, UDA nĩmasindie maũnyuvani asu onthe. Maũnyuvani manini ma vu ĩtina, UDA methĩĩtwe maisinda mũno ivĩla isu nene, na yu mendee na kwĩkũna kĩthũi, measya yu maũndũ maketha mailyũ, nũndũ nĩngĩ twĩsindie by-election, o ve ũndũ ũngĩ, 2027 no kũsinda. Ĩndĩ atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei measya, kau nĩ kaũsakũani kanini mũno, kĩvumbi nĩ 2027. Na yu, vau nĩvo vethĩtwe na makũlyo kana maũsũngĩo ma maũnyuvani aa manini nĩ reflection, kana nĩ mawonany'o, nĩ wonany'o wa ũndũ maũndũ makethĩwa mailye ũsakũaninĩ wa 2027. Kũu nũkĩte ũsoma maũtũmani maku, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na ĩndĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩle, Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official, na o ĩngĩ Facebook yitũ ya Mũtongoi FM, twĩvo ĩmwe kwa ĩmwe. Douglas Mbilu, Mheshimiwa, kwa ndatĩka nini vyũ, syathi mũno itatũ, ũsakũani mũnini. Masakũani manini ala methĩtwe matwaiwe kyumwa kĩnĩ kĩu, twaiwe ũsakũani mũnini. Gachagua, mũteti wake akwata kula 10,270, nake wa UDA akwata kula 16,000, nĩwe ũsindie. Ĩndĩ wesethĩa DCP, measya ĩno nĩ plus nene mũno, nũndũ ĩsu nĩ ngome ya President William Ruto. Ũsakũani mũnini nĩ reflection ya 2027. Asante sana. Mbee, kana mbo correct kĩndũ kĩmwe nĩ ya kana history yasya kana andũ nĩmabetraya. In 2002, Kibaki eevika kĩvĩlanĩ, the opposition ya stick together na onthe ma fall out. Uhuru atiiwe na Mudavadi me serikalini na William Ruto, the three of them. Angĩ ma remain intact together. And what we have said is that we are going to see a repeat of the same. Ĩla nthĩ ĩna crisis, ĩna ũsumbĩ mũthũku ta ũla waĩ wa Moi, it comes together na yambĩĩa ũkwatana kwondũ wa kwĩthĩwa ve kĩndũ kĩnene na mũisyo wĩ mbee. Na ndeto sya Sifuna, eka kũivũthya mũno, na ndũkavũthye sya Eugene Wamalwa, na ndũkavũthye andũ asu angĩ nakwĩa mena parliamentary political parties not wish. Two, Emurua Dikirr, kũye Narok. Narok. Wĩmbĩa kyama kĩ few days old, kĩtwaie candidate, na alea ũkampeiniwa, na akwata slightly, weethĩwa ndatiĩtwe na more than a half, nĩ candidate wa government. Keka ũsakũani ũsu wĩ Mount Kenya kwa Gachagua, candidate wa UDA etha akwete, etha atiĩtwe na almost 70%. But Mount Kenya twonie mbee. President, vuta Embu. President, pe Embu, pe Meru, pe Mbeere, ambaye mbethukĩĩsya, pe Embu, ona pe Mount Kenya South, pe Embu, pe Meru, pe Mbeere, Tharaka Nithi. Na pe Tharaka Nithi, na pe Mount Kenya ĩla ya Ĩkũyũ. Tũtwĩthwa tũ serious, including, for example, ĩla nĩmũneenea Ol Kalou. Etela result sya Ol Kalou, nũndũ voter turnout ya nominations sya UDA inaĩ, ya DCP inaĩ almost four times. Andũ ala manokie ũkũna ikula sya nomination manaĩ four times ala manokie ũkũna sya UDA. Wĩsĩ ma UDA nũndũ kwĩ mbesa nĩ serikali nĩmaneewa kaimũkũnĩe kyaũ candidate kula. Kũu twekonoa mũno, ĩ outcome ya andũ ala maumĩalĩkile makakũne kula mateũnengwa mbesa, na angĩ mekwĩa andũ makũne mbesa nũndũ nĩmũ support serikali, na serikali tũsĩ nĩtũmĩa mbesa. That is an outcome. Noimbĩa the same, same Gachagua una impeached, na nĩwathi na by-election na kyama kyake, na nĩwakwata kula sya mũthemba ũsu, na ndaaũngama presidency. Of course, Professor Ian ũngamĩte president na ndanaĩ na candidate. Ndinesa kũmanya ĩ pau polling station isu aketha na agent ata. So what I'm trying to say nĩ kana, no, this is a serious discussion. Nũndũ ethĩwa election isu inatũmĩkaa ta thermometer nĩ kwonany'a kana Ruto is in danger. Newspaper headline, including Mũtongoi, nĩ kana Ruto katika hali ya hatari. By-election ya kyama kyaku ĩthwa ũthengeeiwe ũu in Rift Valley, ngome yaku, na ndũkwasya nĩ Nakuru town, ndũkwasya Naivasha, ndũkwasya Kisii kana nĩ Nyanza, wĩasya nĩ the Rift Valley, ĩla ũkwasya kana this is my community. In fact, nĩ ya Kipsigis, vala the leader of the majority party of the Senate umĩte. Vau kwake, Aaron Cheruiyot, kula isu syumu. The moment ĩla noonie outcome ya kula isu, namanyie kana andũ nĩmakũnile serikali ĩsu vyũ. So by-election ĩla yaĩ ĩngĩ yaumĩte kwa, yaĩ ngalĩkonĩ sya Embu. Kwa nũndũ ikula syakũnĩtwe between mũndũ wĩtawa Wamuthende. Wamuthende na Newton Karish. The margin was minimal. We wĩ vaa nĩwonie evidence ya ũndũ mbesa syanenganawa na nĩ participate by-election. Mũndũ akewa kana wakũna kula nĩtũkũnenga mbesa, na the state machinery nĩyoloelaa polling station, ũkethĩa cabinet secretary, DC mũima, mũyumbe ũngĩ, me returning officers ma polling station. Na andũ matithĩa nũndũ mbesa nĩsyũkie na iliwa ũtesa kũthana sya influencers. So in my view, I mean, a mini election ii syũkũna yĩthaa syĩ an indicator. Lakini nĩ indicator ethĩwa kwa mũndũ sitting ngome yaku, nũndũ ũmwe na wĩmbĩa ve by-election yĩ vaa Machakos ya member of parliament, na wethĩwa ĩ UDA in Machakos Town constituency, aĩ twĩtiĩte candidate, ithyĩ ta Wiper twĩtiĩte candidate with less than a half, nĩ kwĩa then there is a big problem. Okay. By no indications ya president. All right. Yes. Thank you. Doctor Jeff, o kwa mĩtũkĩ, by-election nĩ indicator ya 2027? Na wasya by-election ĩla ĩkũnĩtwe so far. Kula nĩ either nũvĩtie kana ndũnavĩta. Wathi parliament kana wenũka. The easiest excuse nĩ kwasya, tũnee vakuvĩ. The tũnee vakuvĩ doesn't count. Ũla ũsindie nĩwe ũkaũntea. I think those are the fair facts. Nũndũ ona ila ingĩ ikooka, mũndũ wa Narok akoswa 18, na ũsu angĩ akoswa 10, the other person still fails. I mean, let's just face the facts, lakini excuses, they are sweet. Now, nĩ very important kũmanya nũndũ kĩndũ kĩmwe, wĩ ũnakũlya why nĩ nyoka kĩndũ kya mũthemba ũsu, nyie ndiũleana na nendee nĩ nthĩ melewe. Isu twĩtũmie, isu twĩtũminie nũndũ it has something to do with this thing. Kĩndũ kĩmwe kĩnavalũkilye opposition katika atuma, nũndũ nĩmanavalũkile, nyie ndienda ũmanya kana mena 10, ona wakembwa manena 11,000 na 10,000. Amwe mena athi parliament, na this doesn't count. Nĩmatavye, nĩmete, methĩe mena ujasiri na mayekana na syĩndũ mbingĩ. Makonsotiwe andũ ala tũkũelewa, oppositions ila ingĩ syonthe, nũndũ mena discrimination ya ithyĩ twĩ opposition. Tũkamanenge ũsĩa kana no wĩthĩe na mawoni ano, nĩthĩa namapushĩe makethĩa na manifesto. Kethwa mena manifesto ĩkũalign na manifesto yakwa, nyie nĩthĩa nĩ namo. Lakini nũndũ maasya nĩmo opposition na andũ angĩ na ngoma kwĩtwa nĩ donkeys na ndizi nĩ kĩndũ kyao. Mũndũ ũla ũkũnguma donkey twĩka kwema. Lakini, yani, ũkĩsa kwĩthĩa nĩmwatiwe masyĩtwa, mwĩkwĩtwa, nyie naĩvo vandũ. Na ndikwenda, na yu nĩkũlya, we wĩthĩa ona andũ ano makũthi by election. We watia, we wona andũ ta ndia kana wĩ follow ala makwĩtwa, na ame aa manasyaiwe o mĩtũkĩ memĩta ofala, wĩtũbeba ofala. Watia mũndũ ũte na manifesto, wendete kũe, na wĩ mwene nthĩ. Nĩngũ blame andũ ma asu ndisi nĩ United Opposition, kana nĩ alternative government, But we watia, nyie ta yu nyie Kalũyũ, a PhD holder. Natia mũndũ ũte na mũpango, andwaĩte kũ? Lakini nĩngwenda kwĩthĩa nĩ na uhusiano namo, lakini maĩ na mũpango. Akili yoo nĩ nzeo, lakini vau nĩyo yavika. Ndĩvĩtũka vu, nĩ kenda ĩvĩtũke vu, makonsoti naitũ, tũmanenge wasia mũseo, nĩ kenda twĩka ata? Tũmatwaĩe na mbee na mũkĩtavya anene menyu Mbilũ wĩ mũndũ mũseo. Mũmeve opposition syĩ na mũtwe mũseo, syĩ na akili mbingĩ, nĩ kenda meka ata? Tũlike kya, wĩthĩe twaate twĩ ngalĩko ĩmwe. Lakini the minute wavũthya mũndũ, the minute wavũthya mũndũ, then wĩmwĩa, "Nĩnĩthi kĩvyangu, nĩendee na syĩndũ syakwa." Nũelewa? Yes. Nũndũ nĩkũtũkuwa ve na kavũthya, na ithyĩ nĩtwendete ona andũ ta Kalonzo, nyie na nyie nĩsĩ Kalonzo na story, syĩndũ sya mũthemba ũsu, na nĩtindaa ngũtavya my close friend Manga, ngũmwĩa, "Thi mwĩe opposition, mete andũ monthe makakwata ũsia. Etha ndũmbĩtae, nakwa nĩnĩsĩ nĩna vinya, na nĩndonya ũthi 11, na nĩna right ũthi 11, na nĩna kyama 30." Nĩlĩo considerwa nĩkĩ? That is why they are losing by elections. Na by elections nĩ indicator ya ũndũ wĩĩka kwa kyaũ, kwa main election. So, nĩkũlya ene nthĩ. Na kyama kyakwa kyaĩ ũndũ kwawetwa ati twĩ na candidate. No. Nĩnee ĩtina wa 2022, kũu ndinee nĩtonya kwĩthĩa nĩ na candidate. Candidates syakwa nĩ sya kuma Kisumu, Bungoma, Siaya, nĩna 27 offices, even Samburu. Come 2027, tũkeethĩwa twĩ na candidates mbingĩ siũvĩta na by elections is, you know, syĩ matter. So the word is no term. Ti two term, kana one term. Thank you. Is no term. Mwende, by elections. Nĩ asandi, na nĩngwĩtĩkĩla na Kalũyũ kwa nzĩa ĩmwe. Katika election na vai namba ilĩ, nĩ winner. Kwoou ũla wasinda nĩwendaa mbungenĩ, kana nĩwendaa county assembly. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe twaĩlĩte ũsisya. Lakini twasisya elections sya 2022, kwĩ na by elections syeekiwe o kauta. Na imwe, Mheshimiwa Ruto aendaa akasinda na margin o nini kĩĩmanĩ. Na ĩsu ĩmwe nĩla yaĩ kũ replace Mheshimiwa wetawa Koinange ĩla weetiwe. Ĩsu nĩyo yaĩ ya mbee ya Mheshimiwa Ruto kũsinda Kiambu. Na andũ Kiamba. Kiambu. Yaĩ ya Kiamba. Kiamba ya constituency. Kiamba constituency, Kiambu. Na andũ ala me katika silikalĩ masya, "Ai, asindiwe na kamargin kaini." Kwoou wasisya history ya Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa Ruto na strategy yake ya campaign yake, nde campaign asinde ta Ũkambanĩ w'onthe. E campaign akwate kula siana ũna Ũkambanĩ. Na ĩsu nĩyo strategy ĩla andũ ma Wiper na andũ ma United Opposition mate ku understand. No nginya mu understand strategy ya Mheshimiwa Ruto nĩ kyaũ. Ona ĩla waĩ kũu kwa Mũthende, strategy yake nĩ across the line, no we wĩ mbee. Ti asinde overall. Kũu United Opposition nĩmwaĩlĩte kũelewa strategy ya Mheshimiwa Ruto nĩ kyaũ. Kwĩkiwe by election itatũ, ĩmwe yĩ Samburu. Na Samburu ĩsu yaĩtwa yĩ area open. Na nũsindie. Pa Emuru and Dikirr nĩ a bit cosmopolitan. No nginya mwelewe dynamics ya that constituency. Ona wasisya, Mheshimiwa ũnetĩtwe. Ĩtwĩte yĩ issue yĩthaa yĩ ya trade off settlement. Ũla ũkũtw'ĩka MP nũũ. Na nĩasya issues ya Kipsigis matw'ĩke nĩmo makwataa kĩvĩla kya MP yaĩ ya negotiated ya kũete peace katika area ĩsu. Nũndũ area ĩsu nĩ cosmopolitan na pena contestation mbingĩ mũno. Kwoou no nginya twambe ũelewa nĩ dynamics ila ingĩ syĩ vu ungu. Okay. Siliata. Ndisĩ kana Wiper mwĩ na candidate vau. Na Bible ngĩweta DCP strategy. Nĩyo yĩ na candidate. Wiper maĩ na candidate. Nĩwe ũyo ndiasiai. Mũnalile kwĩkĩa candidate vu nĩkĩ mũkethima? Mwĩlilai ũkua nĩ mũongo wa DCP nĩkĩ? Mwĩlĩsa mũongo wa DCP nĩkĩ? Na ninyu mwĩ na stake. Ninyu mwĩ na syama mbingĩ mbungenĩ. DCP ndĩ na mbunge ona ũmwe. Inyuĩ mwĩ na mbunge 10 na kĩndũ. Mũleile kũfield candidate nĩkĩ mũkethima? ground. Mwende nenda ũmini. Nũndũ vai agreement ya kana mwekĩa candidate vaa ũla ũngĩ ndakekie. Nĩw'o ndyasya, no nginya Wiper mũkemba kwĩthima inyw'ĩ ta kyama. Vinya wenyu wĩana ata? Ĩnaĩ strategic mistake. Ona kava ketha mwendie mũkakwata kula itano, mũkamanya vau mwĩna andũ atano. Mweke ũlilai na kũlĩsa mũongo wa DCP. Nũndũ ũla mũsui yĩkala mesanĩ vaaya, DCP ĩkoka ĩkamwĩe, "Tũnaĩ na candidate vana, ii nĩsyo numbers. Tũnaĩ na candidate vana, ii nĩsyo numbers." Kĩvĩla kĩla twathi yu nĩ kya Ol Kalou. Kĩu nĩkyo kĩũthima ground ya Kĩĩmanĩ yĩilyĩ ata. Ĩno yo projection yakwa. DCP wende kakua kĩvĩla kyu. Lakini ĩkakĩkua na argument ĩla mũkũete. UDA yĩ na numbers. Nĩ asante. Thank you. Yu atongoi, eh? Maũndũ nĩmo meo maingĩ, masaa namo nĩ manini, na mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũmĩanĩsya naitũ nginya masaanĩ asu. Nĩenda kũsoma maũtũmani maku o kwa ũkuvĩ, nũndũ nĩngwona mũtũmĩte maũtũmani. Nĩambĩa na Facebook ve mũndũ wĩtwa Joseph Kĩnyũngũ, easya Erastus, osai ngethi sya Oscar Sudi, the engineer mũkarabati, nĩwatũkũnĩa kyathĩ kĩnene mũno kũu Kitui West kwa Mũtonga kanisanĩ wa Catholic. To be fuel secure and safe, Kenya will need the refinery and storage reserves of 6 billion litres. Otherwise, the current reserves of 1.7 billion is big risk. Ngethesye Mbilu na wĩmũtavya aina one term mbika matamang'ale na waasya yũa. Aya, ũsu nĩ Joseph Kinyongo, mũatĩĩi mũnene wa kyama kya UDA, kuma kũya Kitui West. Aya, ve mũndũ ũngĩ nake ũkwasya atĩ etwa Sam Samuel, easya, "Ruto is overworking president, but gharama ya maisha iko juu sana." Tuned nikiwa Ndaloni Market Mwingi. Ngethesye, alright. Ve mũndũ ũkwasya Athi River, okay, sawa, mtumishi. Ve mũndũ wĩtwa Mwindi Mutiso easya, "Meke o ũndũ makeka, ithyĩ raia nĩtwavikie mwisho na twasoea mo nĩndĩ makwatiw'e kasonge." We, Mwindi easya raia mo nĩmavikie mwisho. Franco easya, "Kalũyũ nĩ mall. Waswahili husema umoja ni nguvu. Ingia United Opposition kama ama uende kwa Ruto." Okay. Kula, kana United Opposition makwatana na Linda Mwananchi, Ruto akavalũka vesoleka mũndũ kekĩĩte t-shirt yĩandĩkĩtwe "One Term Reloaded." Samson Musyoka, ngalĩko sya Eastleigh Air Base. Speaker eneena ũw'o, ODM nĩyathelile, na Ruto na UDA yake nĩmathelile. Ruto one term. Sub Kivu, Mbisũ ĩtaa Mũmbũnĩ. Ũsu nasoma, nenda ũsoma, na ndanasoma. Dominic Nzioka Ndambũki, nĩkwatya, nĩmwatina nesa, Raila natwĩe ateteaa andũ, lakini ndaatw'ĩka mũsumbĩ, kura sya Gen Z iikamũtanie. Okay. Nzioki Lua Kathonzweni sokonĩ nĩ Kũmbĩnĩ na Kalũyũ nũkyene. Mbĩlũ aeke ũtũkandĩa kura syĩ maleveni, tũkamanyĩa vo. Kĩlei kwa kũlya Mbĩlũ nĩkĩ Wiper ĩtethĩawa na candidate kwa by-elections isu syonthe, ko mekalilwe chapati nĩ Gachagua. Okay. Mũkũlye-ĩ kana nĩwĩwie Methu ayasya Gachagua nĩwe preferred presidential candidate nũndũ nĩwe wĩna kura ila mbingĩ. Okay, Mũinde anakũlya Mbĩlũ kĩu pia. Aya, maũtũmani angĩ mavũthũ vaa nĩ kenda tũminũkĩlye ngalĩko ya Facebook ya mũndũ ũkwĩtwa Samson Mbũthĩ Njerũ. Yasya, "Erastus, mimi huwa najiuliza huyu Doctor Kalũyũ huongea akiwa serious ama ni kumake fun tu? Siasa ni ngumu, sio theory." Okay, Kalũyũ asya serious, na endete nginya 11, na ĩndĩ wa mũthya asya, "Emurua Dikirr, UDA ĩnosie kura, o ũvinzani mayasya Ruto nĩ one term. Mwĩkũma mwĩlĩka ũvinzani, nĩo one term, mevalũka matakokĩla ĩngĩ." Ũsu etwa Nzioki Lua, easya Ruto anosie kĩvĩla, mũyasya kana nĩ one term, ngalĩko sya Emurua Dhikri. Aya, tũke ngalĩko ya YouTube. Erastus, huyu Kaluyu hata hana MCA Lewis Kitheka. Erastus, huyu Kaluyu. Aya, Kaluyu chama chake chambe kũvĩtya gavana. Erastus tavya Kaluyu mbesa isu ũkwananga. Mana, kavaa akamantha syana ila ndiwa akasomethya, kũte kwananga mbesa aikombea kĩvĩla kya ũraisi. Ũsyĩtwa wa David Mutinda. Ripoti ya TIFA nĩnenganĩte ripoti kwĩanana na ũndũ kũilyĩ ground. Nũndũ opposition ndiũkũvitha Ruto, malea ũkwatana. Ũsu yasya opposition malea ũkwatana. O makwatana Ruto akenũka kwakya, kwakya tene tene. Okay. Aya. Ũngĩ asya atĩĩ, Erastus watinda ata nĩ John Mũlei, nĩ ngalĩko sya Busia, kũu nĩ one term. Mũlei e Busia asya kumya asya one term. Why Ruto is abusing our leader? Thomas Mulwa, ũsu ekũlya nĩkĩ Ruto ũkũumanga Kalonzo, nũndũ kwĩĩwa President Ruto nĩ ũtavangisye Kalonzo ndeto mbai mũno. Na ũmũnthĩ Kalonzo amũsũngĩa, amũtũngĩthya. Ũsu etawa Thomas Mulwa, nake Peter Njama ayasya ndeto tũsyaisye ngalĩko sya Thika. Thika nĩ kauntinĩ ya Kiambu, yasya huku ni one term, na ĩndĩ we, Stanley Mwendo yasya Ruto tosha. Hiyo ilikuwa strategy. Aha, Kibera Line 7, twĩ live, Jasphat Mutinda, yani Ovasa Guri, Garissa County. Nenda ũvosa mũsa kwa Mister Nzomo, osa Edith Nyenze, ũsu eneenea ngewa ingĩ, mwĩkũma mwĩlĩka mwaka wa mbua, nĩmwĩsĩ silikalĩ nesa kana no ngũĩ, ve syĩndũ itathaũkawa nasyo. Ehe, okay. Happy to see Doctor Jeff Kaluyu, UCP party leader, ũsu etawa Msupa Besh. Kenya need honest someone who serves wananchi, not personal interest, visionary, focused on jobs, businesses growth, or business growth, education and technology, accountable, ready to explain how. Dominic nake asya, etawa Dominic Mwasya kuma Katheka Kai, Machakos, huku ni one term. Erastus, hata wakiongea aje, uchumi wa Kenya umezorota. Sisi huku Loitoktok ni one term. Okay, nĩnasoma ũtũmani waku. Kama uko two term, ni wewe kauma andũ, ti ũseo. Aha. Ruto is still the best president that Kenya has ever had. Two term, two term, two term. Albanus Musyoka. Tuned ngalĩko sya Imara Daima. Alphonse, what happened to Turkana oil? Ngewa sya Turkana, Nixon Musyoki, Muinde not down. Hi, Erastus, mwa ona twaneena mwa, nĩkwathũkie vyũ, ona no mũvĩsĩ nowe ũkaokoa nthĩ ĩno. Ũngĩ asya, sielewi Kikamba, but TIFA imenibamba walai. Ni, okay. Ũsu yasya ndeew'a Kĩkamba we. Erastus mwatinda arakethya atongoi asu onthe, alafu hii mambo ya kuambiwa hatuna akili, mimi staki. Sebastian Paul. Mbilo Akamba mena ũthatu mũno nũndũ wa ũneeni ũsu wa President William Ruto kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩũlũ wa your party leader. Aya, 23915, nenda osa simũ nini vyũ, mũndũ wĩ director, nũndũ masaa maitũ masemba mũno, lakini no twĩananasya masaa. Na ndyĩsĩ nĩkĩ SMS portal ĩteũthũkũma, Kelvin. I don't know why. Ndyĩsĩ kana wĩna simũ wamba ũnenge syo. SMS line ĩno nĩona ĩteũvingũa. Aha. Namba ya simũ nĩ 07927992 nĩyavingũka, eh? 553. Nĩnũkĩte osa simũ yaka namba ũsomanga maũtũmani mavũthũ. Vaa. Mwa serikali wa UDA yaĩle kũũngamya wongeleku wa mauta ĩte kwongelela mwene nthĩ koti. Musyoka Mũlei, Mbitini Kitui Rural, 2027, hata Ruto afanye nini, hawezi kupata muhula wa pili. Hii keki ni ya Kalonzo, Matiang'i pamoja na vinara wenza wa upinzani. Mũtongoi TV kĩthũku, kethekai mwĩ vau ĩkũmbĩnĩ. Nyie nĩenda pe mbesa ila syĩvawa maminista syonthe itũngwe mautanĩ, nũndũ mũsumbĩ nĩwe waandĩkie maminista, nũndũ nĩwe ũtwaa mĩlati. We? nĩ Kĩtheka Nguthu, Kitui East. Ũsu asya maminista mavenwe mũsala. Nzomo, nambĩĩe kwĩw'a Kalũyũ kuma 2013 ayĩtya ũsumbĩ mbaka oyu. Kwa mũkũlye nĩkĩ ũtakwatana na ndongoi ila ingĩ nĩ kana, nĩkĩ kana aĩvawa kũaany'a kura? Ehe, nĩ Jane Ndawa kya Mũsoi, Makueni County. Ũsu ekũlya, ĩla ĩkũlyo nĩũkũlĩtye, lakini ongelenge we ũkũlya kana wĩthaa wĩ mũĩve wanange kura. Ruto nĩ one term, preso opposition mevange kya Mũsoi, eh? All right. Nĩ kĩtĩse? Wote, kya Mũsoi. Speaker Mbilo nũvese? Yes. Oh, kya Mũsoi, eh? Yeah. Ĩĩ, ndiatamũka naĩ ne, na mwana wĩ vaa wa kĩtĩse ambĩa. Ĩtwa kya Mũsoi. Before vetawa Ngamsoil. Yeah. Na Akamba maveta kya Mũsoi. Akamba vethaa ve yũmba. Akamba maitũ me maũndũ maingĩ. Asante Kevo nũndũ wa correction ĩsu. Ve mũndũ ũkwasya ĩ, oh, eka nĩsyokelele. Ruto nĩ one term, preso opposition mevange metũngĩanĩe kura syoo kĩkavũnĩ kĩmwe. Ruto tũkamwĩnũkya kwakya tene, Kalonzo nowe, na vetwe na vayũmwa, Kalonzo tosha. Nĩ Daniel Mwathe kuma Mũsinginĩ, Mwea, Embu County. Kalũyũ, wacha jokes, you'll be the last with 0.001. Kuharibu, kuharibia Kalonzo tu, ũzeto wa mũtwe ngatako sya masii. Kwa kũlya Kalũyũ, eona atongoesya Kenya na nĩwasindiwe nĩ ngamĩle, eona Kenya ta, eh? Ila ngamĩle ithĩnasya andũ Kitui. Kwa waingĩe sya makana. Mosirek. We, Kalũyũ nĩwĩtha wĩsũngĩa. Nũsũngĩa, nũsũngĩa. Nzomo, msalimie bwana president sana. Tũmanya ũsu wathi vende. Ai, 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 nĩwambaie ũsu. Oh. Erastus, salimia bwana president sana. Kalũyũ, the next president. Mtangazaji, salimia wageni sana, alafu waambie hao wa upinzani tafadhali watangoja hadi mwaka wa 2032. Ruto ataenda 10. Ni Patrick Makau wakati ule ngwata. Ũandĩkĩte Kĩswahili wa Mũkamba. Hello, kethia Kalũyũ Mũinde na Speaker Mbilo. Tavya Kalũyũ aekane na kĩima, akwatane na Kalonzo, akamũtw'ĩkĩthya waziri wa ũĩmi. Ruto nĩ mene mene tekeri peres, ũsumbĩ wake nĩ mũthelu vyũ. Kalonzo 64%. Nĩtawa Apostle Dan, nĩ ngalĩko sya Nairobi. Na ĩndĩ Kelvin nũkĩte osa simũ yu, wetha na simũ yu ready ndavye, twose simũ o ilĩ itatũ. Kana wĩsa ĩthĩa nĩ twaminũkĩlĩlya. Ruto nĩ one term, vatete ikĩti mũli ngalĩko sya Kĩvaa. Nyie nĩona ũvinzani, makwatene onthe, makwatene onthe molote mũtongoi ũmwe ũkwĩtĩkĩlwa nĩ ene nthĩ onthe na makasinda ĩndĩ Kalũyũ, kwata kula mbau Kenya yonthe. Aha. Nĩenda simũ yu, Erastus ngũlĩlye Mbilo nĩkĩ ithyĩ Akamba twaaisye maendeeo nĩ makaũ kĩema kuma katũlye ngwata. Mwa, ũsumbĩ nĩ wa ũvinzani, Ruto, 2027 Ruto nĩ one term. Twĩna simũ? Nenda osa simũ. 0792792553. Kelvin. Ndavye, twĩna simũ? Ũtongoi nĩtwĩsĩ umaa kwa Ngai na twĩna wĩkwatyo na Kalonzo na ngurupu yake. Nĩ makosa, nĩ makosa ũtongoi kethya Kalũyũ mũno. Ndiĩ na ũndũ ndonya ũmũtavya, asame mbaki kana nĩ mbeũ, nĩtawa Mũusya kuma ngalĩko sya Kĩlũti Farm, Ngũnĩ Mwingĩ. Nĩngwatya vata mũkoa ũũ. Ngũnĩ, Ngũnĩ. Ai Kelvin, no wĩw'e neteele ũndavye kana twĩna simũ, na ndiw'a wĩndavya kana nĩendee na maũtũmani, nũndũ wa maũtũmani maingĩ mũno. Erastus kethya Mbilo, nawe mũkũlya kana akete kĩvĩla kya Makueni constituency 2027. Yeah. Yes, ngũkwĩw'a yu Kelvin, twĩna simũ. Aya, nenge simũ yu. Hello, Mũtongoi. Nĩtwaminie avu na Mbilo ĩũlũ, kana akete kĩvĩla. Nĩnene nao. Ndikwĩw'a mũndũ, ninyie ngwĩyĩw'a, Kelvin. Ninyie ngwĩyĩw'a. Haya, ũka ĩngĩ, ũka ĩngĩ, ũka ĩngĩ. Ũka ĩngĩ, ũka ĩngĩ. Nenda tũmine, nenda tũmine. Saa 6:04. Uko sawa? Haya, kũna simũ, kũna simũ yu si sawa. Alright, eko nĩyo ngwĩw'a mbingĩ, Kelvin. Ruto nĩ one term, no enũkaa. Aya, tavya Mbilu atĩĩ, Kalonzo ndaunwa nĩ Gachagua, naumĩle amanthe ndongoi ĩngĩ kuma Coast na other parts of Kenya, Mũĩkũyũ nde trust na ũtongoi wa Akamba kuma ĩvinda ya Ngei, Mũlu Mũtĩsya, ona Kalonzo nĩtawa mama ngalĩko sya Ngomeni. Kelvin no neteele simũ. Hello, Kĩthũku, kethya Kalũyũ mũno. O, ĩsu nĩnasoma mena Mũinde na speaker. Ve mũndũ ũngĩ ũkwasya, tũsongete vamwe vamwe, o vaa Kĩlĩlĩ Mũlenyũ, na mĩtambo yĩ loud and clear. Okay, ũsee kwa tũya tũkome nesa. Asante. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Nĩneena na Kĩthaka Nyũkũ kuma mũtitũ wa Makũũ Kĩtui. Ĩĩ, karibu Ĩkũmbĩnĩ. Kĩthaka Kĩtui na Ndovi Ĩkũmbĩnĩ. Nĩtwaketheka. Na nĩtavya Kalũyũ, noneena kĩelele, na nĩnyakwasya aketha kũsaswa, na akamũnenga maĩ. Nĩngũkũlya Mbilũ akomane na Manzũ, akomana na Bwana Kĩo, mamũmanthĩe kaindo, enda aekele mũkĩla ũsu. Ithyĩ kũũ Kĩtui twasya no one term, nũndũ mũsumbĩ alaũngie lelũ wa kuma Kyũlũnĩ tũmwĩtĩka, na andũ asu matindasya matingo vaa taoni syonthe. Kwoou nĩ mĩradi yake weevingũĩa kũvena ene mbesa. Kyaũ kya NGO taw'o, lelũ wa Kamũvwongo now'o ũendee. Ĩkũũ nĩngwasya kana kũu ithyĩ Kitui East no one term. Mũndũ wa UDA nĩwenũkĩte. Asante. Nĩ mũvea mũno, Erastus. Nĩ mũvea mũno. Aya, twĩthe twĩ brief ta ũsu, akũna nesa, twose simũ ingĩ kwa mĩtũkĩ, nenda tũmine. Nĩenda twĩvi. Hello, Mũtongoi. Hello, Bwana Kĩthũku, atinda ata? Nesa mũno, Jackson. Watinda ata? Nakwa natinda nesa. Ĩkale kwĩ Ĩkũmbĩnĩ na twĩna limited time. No, kwa mĩtũkĩ tu. Asante sana. Eka ngethye atongoi asu me vo onthe. Na ningĩ ngĩmetavya o nesa vyũ, nĩw'a machangĩte nesa Ĩkũmbĩnĩ. Ĩndĩ yo Bwana Kĩthũku ndeũkũvitha opinion poll. Ndi kĩndũ ĩkũtũtavya nũndũ twĩsĩ kũla Ruto naumisye ĩsu 24%. Ithyĩ katika ground tweteelete tũmwĩnũkye nesa mũno. Tũikwenda ũmanya ĩkasya kwa Kalonzo kana kyaũ, lakini bora tu ũtongoi ũla wĩvo wĩnũke. Ĩĩ. Kalũyũ, kũmanya ndia no kũthima ngũlimũ ũliku wayo. Nĩ kwoou eka ekany'e ũndũ ũkwĩkany'a. Ĩtwazoeisye andũ ma Kĩtui tu kwĩkalaa tũsukumĩte Kalonzo konanĩ. Ĩndĩ ndweke o na kũthyoma kwake ndamanye nde vandũ ĩsa ũtongosya Kenya. Asyoke ĩngĩ ongany'e o na opposition kana at least twone kaĩ. O nake no akwate o ka position akauma kũũya kwene, ekae ũsemba kũũka Ĩkũmbĩnĩ na esyoka America. Yu kĩu akwatye twĩmanya kana e America kana e kũũ. Asante. Nĩ sawa, Jackson. Kĩsio, kĩsio. Ĩĩ, yeah, nakĩtaw'o. Aya, Kelvin, nenge simũ ĩngĩ. Ĩĩ, kwa mĩtũkĩ ũu tũkamina. Sasa msalimie bwana president sana. Erastus yai. Ĩĩ, mawĩa wa Tito, watinda ata? Ũnatinda nesa ĩ. Karibu Ĩkũmbĩnĩ tũimina. Ĩĩ, tũiminũkĩlĩĩlya ĩ. Tiba ĩ. Ĩĩ. Ti ũmĩamini nesa. O ndimĩtĩkĩlaa. Ĩĩ. Na andũ aa wĩsĩ mana, no ala mosetwe mosumbĩ. Yu andũ ala meĩkala mesanĩ. Ĩĩ. Ũũ ũmwe ti Kalonzo witũ atw'ĩke tiwe. Oolilye nesa Akamba malyaĩtye Kalonzo. Ĩĩ. Tĩikaatĩĩe ũngĩ. Kembwe ĩkũya kwa Matiang'i. Ĩĩ. Makasya Kembwe ti Matiang'i. No nginya vaanĩke. Kwoou mũkyanganĩsyo ũsu wa siasa ĩ. Ĩĩ. Nĩngwĩtĩkĩlana nake kĩu ũkũweta kana andũ makakĩlanĩlya. Ĩĩ. Na nyamũ ĩkwa ũte vota. Yes. Ti nyamũ nzeo. Ĩĩ. Na ĩtaĩlĩte ĩthimaa ndia kĩla vandũ. Ĩtĩ yaĩlĩte ndatĩkĩa o ngo andũ o kũndũ kũla kwĩna nomination sya koti. Yes. Ĩĩ, tĩkethima ndia tĩkaũkwatwa andũ atano kana o 2000. All right. Tũkamanya ũndũ Kenya tĩendete, na ĩndĩ ndia Kalonzo asungũke Kenya, nũndũ watata ũlilya, ũkaelya ũlilya keka ninya ngumasya. Ĩĩ. Gachagua ko nĩ mũtembeu. Ĩĩ. E na andũ. Ĩĩ. No nasye ta we waĩlĩte mbee namba ĩmwe Kenya tĩ ĩmwe. All right. Thank you, Mawĩa wa Tito. Nenge simũ ya mũthya yu. Simũ ya mũthya one term throughout. Wĩsĩtwa Noah Nyamai. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Ĩ, Kĩthũku. Ĩĩ, wĩ mũseo we? Ĩĩ, nĩ mũseo nyie. Karibu ĩkũmbĩnĩ, wĩtawa ata na umĩte va? Numĩte Kĩtui. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mũseo. Karibu, wĩasya ata? Nĩ ninyie Oburu Odinga Junior. Nasya ĩ. Alo? Wĩasya ata? Nasya ĩ. Kalũya nena nesa. Ĩĩ. Andũ me, aũme asu melomwĩta, ũkese kwĩthĩa nĩ ũmwe katika opposition. Ĩĩ. Opposition wĩthĩawa na andũ aingĩ. Ĩĩ. Ti mũndũ ũmwe. All right. Na no mpaka makethwa me na agenda. Ĩĩ. Ĩtakwenye nĩthaa ngalĩko ĩla ĩthĩawa Oburu Odinga nĩ wa ODM, nĩ na myaka 21 ngũsapoti ODM. Na nyie nele kũthi vala ve party leader wakwa, nũndũ nĩnĩsĩ Ruto no ũtonya ũsinda kana Kalũyũ. Nũndũ asu monthe makatha makasinda Ruto, matũaa no Ruto selekalĩnĩ. Na kyaĩ nĩ mwaseo mũno kwĩ Ruto, monthe no ũndũ ũmwe. Yu mũndũ ũla wĩ kavaa nĩ Kalũyũ, nũndũ umĩtwe vaa Katũlanĩ, nakwa numĩtwe vaa Njinalĩ, vaa Kĩlũilũ, vaa Mwembeteanĩ. Asante. Kũethe ti Ruto, nĩ Kalũyũ. Thank you. Nũndũ ũtũmani. Ĩĩ, no Oburu Odinga Junior kuma vaa Kĩtui, vaa Njinalĩ. Sawa, Oburu Odinga Junior kuma Kĩtui Njinalĩ. Ĩĩ, mwa. Ĩla ngũka Kĩtui ngenzĩla kũkũkethi. Kelvin, tũminie vau simũ. Ve mũndũ ũkũteta vaa mũno, ndinasoma maũtũmani make. Mutiso Bahati nĩnasoma, kana Dennis kuma Kitengela, Kalonzo tosha, and Ruto nĩ one term. Ti ũndũ eanĩwa yu, na ve ũtũmani wĩ vaa, ve mwana wĩ vaa, ngaema ũsoma yu, easya nĩ, ngweta ũsoma ũtũmani wake nusu nzomo, msalimie bwana president sana, ni jamaa wa home, he can make a good leader, mwalimu wa ngalĩ. Kuma, vetawa Kavuta kana Kavuta? Kavuta, Kitui County, eh? Aya, na ĩndĩ atongoi. Masaa nĩmasemba mũno. Maũndũ nĩmo meo maingĩ, teka kwĩyũmĩanĩsya ona vaili ũu. Speaker. Yes. Mwinde na Jeff. Asu nĩmo ene nthĩ. Ũsu nĩmo wasya woo. No makũlya kũlya makũlyo o kũu Speaker Mbilu. No wose ya nesu, ũkasũngĩwa kwa mĩtũkĩ. Tũkatũmĩa ndatĩka ilĩ, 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 mona twamina. Firstly, kĩndũ kĩmwe kĩla kyawetwa nĩ ngwatanĩo ya United Alternative Government. Nũndũ naweta nĩ kana history repeats itself. Nĩtũkwĩthĩwa na history yĩtũngĩlĩĩla ĩla ya 2002. Ndongoi ii, na nĩnĩkalaa nasyo, na nĩtwendete mũno. Vala mavikĩte nĩmesĩ kana vati ũmwe ũtonya kũsinda e weka, nũndũ Kenya vala ĩvikĩte yenda andũ onthe matũngĩanĩe vamwe mathũkũme ĩmwe. Kwoou etha ve mũndũ wĩ nza akwate na andũ ala angĩ, either ethe kwa ngalĩko ya President Ruto, kana ethe ngalĩko ya United Alternative Government, vatingwa ũndũ ũngĩ. Na ngwatanĩo ĩla yĩ vau nĩmasyaĩtye strength syoo na weaknesses syoo. Nĩneewie ĩkũlyo ya nĩkĩ tũneũngamie candidate Emuru Degree. Lakini yu, mũitonya kwambĩĩa kũcompete mwĩ na opponent wenyu, nũndũ ĩtiũmesha kana nũkwĩthwa wĩ na any strength. Nũndũ kĩla kĩnaĩ maana nĩ kana nũĩ naĩ ngome very strong ya UDA. Kwoou kĩla kĩnaĩ maana nĩ kũthima strength ya United Alternative Government na kyama kĩmwe. Similarly, ĩla twaĩ na candidate wa by-election vaa Mumbuni Masaku, syama ila ingĩ syonthe sya United Alternative Government mataaũngamya candidate. Nũndũ na andũ meũthũkũma ĩmwe me na wĩw'ano, na makethwa na coalition, na makethĩwa na one presidential candidate. Two, ve mũndũ wakũlya kana nĩngwĩtya kĩvĩla kya Makueni constituency kya member of parliament. Ĩĩ, the year 2027, by August, ngaũngamaa na vate ndĩi. Nũndũ nĩnĩsĩ ũndũ Makueni constituency yĩilye, nũndũ ĩtongoew'e na ũkethĩa ti ũvikĩĩa ũteti vala ũkwendekana. Vate ndĩi September, mũndũ ũsu eũka vaya mbunge aete mĩswada kana petition ĩla ũkwenda tũketha tũendee na ũvĩtũkĩthya vau. Na vate nzika kwĩsĩla kyamanĩ kya Wiper, kĩla nĩkĩthũkũmĩe mũno, na andũ ma Makueni me na confidence nakyo. Jambo la mwisho nĩ kana, Mister President Ruto, let me tell you. Wavua ngũĩ wa make mistake kyumwa kĩĩ kyathela ũtareviseĩte, wĩ na Moses Wetangula, mathĩna ala malikile nthĩnĩ wa mauta katika Kenya, ĩtha wĩsĩ kana twĩtha na country, tĩthĩwa na kĩndũ kĩthũkangu mbee wa ĩla kwaĩ na COVID. Ĩvinda ya COVID, economy yathũkiw'e nũndũ wa health. Lakini oyu economy yo mwene nĩyo ĩkwĩyĩaa, na andũ maisyoka back to their farms, to their comfort zones, na ũtĩtha maikwenda ũtũmĩa mbesa na kũtĩtha investment, na KRA yĩ collect zero mwaka ũkĩte, mwei ũkĩte, na ũsu ũngĩ meka collect kĩndũ. Ona loan ila twĩvaa China na kũla kũngĩ syonthe ila syosetwe sya trillion will be in problems. So the best thing to do, revise the taxes, theesya mauta, no kana economic activities siendee sya nthĩ itũ ya Kenya, economic activities syambĩĩa kũendeea, andũ maendeea na kwĩka returns na kũĩva taxes, na tũi revise tũmanye kũla kũtonya kwongela, lakini ngalĩko ya mauta wakwata kĩtau na mũtumaa mũsumaa mũvyũ, na nũkwananga nthĩ ya Kenya, na ala meũkũadvise nũpoteete. Ona vala nĩwĩnũkĩte anyway, no problem. The United Alternative Government nĩkũmanya ũndũ ĩkaseũvya nthĩ ĩno, nũndũ ndwĩ vandũ ĩsotũvikya. Jambo la mwisho, Bwana Doctor Kaluyu, karibu sana tũthũkũme na andũ ala angĩ. Nĩwĩsĩ wathi ũmwe ndũtũsya ngitaa kĩtuo, na ngitaa ndĩthaa na wathi ũmwe, yĩthaa na wathi itano. Ĩka nĩvatonyekana ideas isu syoo wĩ nasyo, ũmantha kũla kwĩ andũ ala angĩ mũkalikaa mũkathũkũma ĩmwe. Unless ũtenda kũũngama wĩthĩwe no ũkũũngama. No nakwa no kũũngama. Na in fact, ngomũngama ndĩsovye kyama, ndyaa mũyũmbe ũmwe na MCA, nye ndiũngama ũngama kũkwata MCA kana mũyũmbe. Lakini nũndũ ndikwenda tũkwatane ithyonthe tũthũkũme ta mbaĩ ya Mũkamba, nũndũ tũyaavika vandũ, nũndũ itye Mũtongoi TV, Bwana Kaluyu. Vala vavikie tũwĩsa kwĩthĩwa, etha nũũtwonethya nĩwe mũseanga ngombe ya Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, kwaĩ ya Ngilu, kwaĩ ya Ng'ou, kwaĩ andũ aingĩ mendaa kũngama, Kibwana no wendaa kũngama, Mũtũa no wendaa kũngama, ndisĩ kũla kula syaemeie, ve angĩ mekwenda, lakini ũkei mũtonye no kana tĩmwĩ, twaisya ũũ nĩwe ũtonyaa tũkwata tũsonge mbee, nũndũ mwĩtw'ĩke ULA, na no tĩsĩ ũla ũtonya ũsonga, ũmwe na kyama kĩna ajumbe. Ũngĩ ena kyama, kĩtingwa MCA, kĩtingwa party offices, lakini tũkathũkũtha wĩna ideas nzeo itonya kũtha syĩ part of the history ya mbaĩ ya Mũkamba yĩthi ũsumbĩka, nũndũ wendi waku wa kũũngama ũsumbĩ nĩ mũseo ta wa andũ ala angĩ, no kana tũkwatĩanĩe vamwe. Ĩndĩ walea, vakethĩwa ve mathĩna. Nĩnĩena vaa kwĩ andũ vau nona maikũlya mũno Mheshimiwa Kalonzo kuma President Ruto. Naona andũ meũkwĩa comment. Mheshimiwa President Ruto ti mũkombwe. Nĩ mũsumbĩ wĩkalĩle kĩvĩla, na ena army, ena asikalĩ, na ena ita. Neyo ndanakoma, neso ndanaakoma, na ena mwai atakoma, na ndũkwĩw'a nĩwaekie ũweto vo wa Rigathi Gachagua. Oyu ethĩwa nĩ mũndũ wĩtwa Sifuna, na katinda aĩtye Matiang'i nũkomaa. Kũu kĩla kĩũthĩny'a President Ruto nĩ kĩla kĩũmwĩa. In other words, Ruto kũumanga Kalonzo amwĩa atĩ, mũndũ ũla ũkwenda kwosa kĩvĩla kĩĩ nĩkalĩle nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Nĩkyo kĩtumi ũkũmwata. Nĩkyo kĩtumi ũkũmwata. Nĩkyo kĩtumi ũtaw'a ndanaweta Mbilu, na ndanaweta Erastus. Na ala angĩ monthe mekwĩtya ũsumbĩ, ndeneso maweta, nũndũ maĩ na PO box. Asisya katika kĩndũ kĩtwa National Intelligence Services Index na report syoo nĩmamwonisye kana mũndũ ũla wĩ laisi kũkwĩlũkya mĩtũkĩ mũno, if all Kenyans rally behind him, mamũatĩĩe, nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Kuma mavia asu mekiwe, Akamba maitũ nenda mũmwone mana kana Ruto nĩũmanyie mũndũ ũla meũsindana kĩvĩla, nĩkyo kĩtumi ũkũmũuma, mũikathate, ĩthai mwĩona yu ta ũtathi wa kwonany'a kana mawonany'o ma mbuo nĩmailye. Thank you, Speaker Douglas Mbilu. Aende Akamba masya mũtĩ ũla mwasa nĩwĩkĩĩw'a mavia. Wĩkĩĩwa mavia. Mũtĩ ũla wĩna matunda. All right. Nĩũkomanaa na ivĩnda. Aya. Doctor Jeff, kama wene nthĩ. Thank you. Yeah. Ala maũkwata mbau, angĩ makwĩa wĩ mwĩthe, ona ngĩkura. Ala mangwata mbau nĩmo maingĩ. But manengani, na congratulations, na nĩngũkũwish nesa 2027, wethĩa ũte na kyama, UCP will stand for you, tũkakũnenge tikiti, na ndikakwĩvĩthya. Now, nĩngwenda kũ comment on, ve mũndũ waweta oka Mũtongoi TV ethi America. Yes. Nũndũ andũ mavundĩiswe kũla kwaasa vyũ ũtonya ũvika nĩ Ilovi. Nenda kũtavya Akamba, ve vandũ vaasa mbee wa Ilovi. Na no ũthi ũthũkũma Qatar, ũkathũkũma Washington DC, na nĩ no kwaasa, na wĩsyoka mũsyĩ. Nĩnũkaa mara maingĩ mbee kwa andũ ala me Ilovi, me vaa Ilovi. Kwoou, nyie nĩkalaa Kenya, nĩ Mũkenya, mũsyĩ wakwa na mũũnda wakwa nĩmĩte mwĩsĩ mbemba. Kwoou nĩkaa ũyũthũkũma na ngũsyoka. Kwoou ndikese kwĩw'a atĩ nĩkalaa nthĩ syasya ngũi America. Ĩĩ, nasomea America. Kwoou mwana wĩ vo ũthũkũma duniani matukũ ano. Alright. Aya, na kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ, Nĩnengete Kalonzo ndaĩa na atongoi ala angĩ. I mean, ii nĩ siasa na zikathela. Lakini ndikwenda andũ mevũthya Kalonzo kwa kũmũtetea excess. Doctor Kaluyu nũkwanangĩa Kalonzo. Nĩũmwanangĩa no mũndũũme no wĩũkitĩa. Ĩkwĩku nĩ kwenda ũmũvũthya, na ndikwenda andũ memũvũthya nũndũ no ndũũ yakwa nĩnĩmwĩsĩ. So, kwina kwasya Kaluyu anangĩa Gachagua, anangĩa Kalonzo, you are trying to portray mũndũ ũsu ũngĩ nĩ weak. Tondũ tũilyĩ. Tũendete anangĩa Kalonzo. Twanangĩa Kalonzo ko e weak. Kwoou Kalonzo aĩlĩte kũũkitĩa, alike kĩng'ang'anĩ, ang'ang'e na ome, ũla ũkũng'ang'wa, ang'ang'we, ang'ang'ĩke. Okay. Kwoou tumwe vu va Kalonzo. Kĩndũ kĩla kĩngĩ United Opposition, nĩnakũlw'a nĩ speaker, Mheshimiwa Speaker, ambĩa nĩkwatane na ala angĩ. Nũndũ we ti wa opposition, matavye, nĩmatonya kũka ngalĩko yakwa, noyo nĩ ĩna plan na manifesto. Ethĩwa nĩmaemiwe nũseũvya manifesto, nakwa nĩnĩseũvĩtye manifesto, na twĩna 10 million ala tũtonya ũvĩta namo, mo mevĩta na 6 na mevĩta na 7. Moke ngalĩko ya kwakwa, na nyie nĩnamathokya, mayanthokya. Lakini nũndũ nĩna mũtwe mũseo, nĩna isu mũkwona ũtao theories, plan, manifesto, nĩ kyaũ matoka, na ti more qualified than me. Aya. Twĩkĩe mathangũ vano nini mesanĩ tũmanye ũla more qualified. Namba Kaluyu na ve mũndũ wasya kyathĩ kyu kĩkethĩwa Kaluyu na Ruto. Ruto nĩ, I'm the only opposition wasindana na Ruto. Asu angĩ masembangaa mavika katĩ mayuma. Lakini nyie nĩnasembie against Ruto, nasemba against Uhuru, nĩnĩsĩ Ruto, nĩnĩsĩ opposition, nĩnĩkĩte opposition research. Kwoou 2027 nĩna predict kethĩa PhD to PhD Kaluyu na Ruto, na ngamũvalũkya kwakya. Thank you. Asubuhi na mapema. Aya. Finally, chama. Minia, minia. Chama kyakwa kĩnasoviswe after 2022. Ndikwenda mũndũ ayasya ve kyama kĩte na ayumbe na mate mayumbe. Isu nĩ just basic critical thinking. Etha kyasoviswe after 2022, ĩnini ayumbe mesaa kuma va? Kwoou kyama kĩĩ na ayumbe nĩ nũndũ wa failure. Kĩĩ na ayumbe nĩ kwĩsa kwĩthĩa kyasoviswe after 2022. Na kyama kyakwa nĩkĩvĩtĩte government registrations na inspections. Ve kĩla kĩnesaa ũvingwa na ndikĩweta nini, na kĩ na 1,000 members in over, actually 27 offices, Samburu, Wajir, Kisumu, Siaya, Bungoma. Ku twĩ na maovisi active, lakini ve kĩngĩ kĩnesaa ũvingwa kĩkĩwa ĩ na maovisi enough na no mũkĩsĩ. So, kyama kyakwa kĩ imara, na ningĩ ndyaova mũtumĩa ono mbilo, na nĩone tũtumie ndũ kya wale ũkwata tikiti. Nĩna tikiti na nĩ free. Thank you, mwani, neew'a mũyo nũndũ wa kwĩka atĩ, wa kwĩthĩa naku va. Kwoou Akamba mũnenge kula, nĩmũsindĩe kĩvĩla. Etha ve mũndũ atindaa asembete, kana angĩ masembaa, metindaa, twĩvĩndũanĩa sio tai, nĩmũsindĩa kĩvĩla kĩkwa, na mwĩsure, mwanenge kula, kĩvĩla kĩno ngamwetea kyo, na kĩkaa. Thank you. Until terms yakwa ithele. Doctor Jeff. 2014, anga nĩ 2035 kana 2037, kĩndũ kya mũthemba ũsu. Doctor After 10 Jeff years. Nasisya ORPP Kenya, matukũ 15, Yes. mwakanĩ wa 2019, Yes. nĩw'o kyama kya Unified Change Party, UCP, kĩla ũtongoesye, kyambĩĩisye, na ĩndĩ watwĩa kana Kya applyiwe, license was given. Isu nĩ license. Kya applyiwe 2019, lakini license after 3 years kĩvingwa na andũ angĩ vaa, kĩkethĩwe kyama na angĩ na no me Oh, kũu kyambĩĩa kũthũkũma 2022. 2022, twangĩe, nĩw'o kyanengiwe license. So we could not have members of parliament. Nĩendaa clarify, no. Yes, nĩna clarify. Lakini kitu kĩna experience, kĩna mũndũ wĩna experience presidential. Angĩ vai mũndũ wĩna presidential experience, no Kaluyu. Thank you. Kwoou ũla wĩsĩ Ruto nesa no atonye. Asante. Common sense. Doctor Mumo, tuma kwa Doctor Kaluyu. Nĩnĩsĩ na notes kidogo, naona masaa masemba mũno, o kwa mĩtũkĩ ĩtũmine. Nemba ũsũngĩa mũndũ ũla wakũlya ngewa ya Tulo, nese Tulo nĩ yĩthĩtwe yĩna debate mbingĩ, kaa kweli mauta maĩvo, kaa maĩ meanu, kaa twendaa kũkova loni. Yes, yes. Lakini vala twĩ yu, nĩasya Tulo nĩnate kyama, kambuni ĩsu yĩna local investor or companies. Ũu ndwĩsĩ mauta makauma meana. Kĩla kĩngũweta kya kĩsiasa nĩ ũndũ tweew'a feedback vaa kwa ene nthĩ. Nĩtweew'a kana no nĩ wĩa kwa Mheshimiwa Mbilu na timu yake. Nĩweew'a kana Akamba onthe Mai katika opposition, united opposition. Katika sample isu twakwata no weew'a nĩ meana me mũkĩla ũyũ ũngĩ. Na isu ti namba nini, nũndũ weeka polling. Ndinatala onthe. Watala katika SMS na watala katika kula ila, simu ila syakũnwa. Wĩw'a ya 10 kana 15% ya UDA Ũkambanĩ. Nũndũ andũ asu me Ũkambanĩ. Kwoou, twindo tu tũnini nĩtw'o tũmataa. Nũndũ kula ila nĩsyaumie Ũkamba, nĩsyo syaanisye kula 230,000. Na isu syasindie kĩvĩla. Nĩ asanti. Thank you. Yu atongoi, nĩtwamina na nĩnakũnenga mwanya ndeto sya mũthya, seconds. Douglas Mbilu, Speaker. Neena na mwene nthĩ ndeto sya mũthya, tumale. Mbaitũ, Akamba ala mwĩthukĩĩsye, nĩtwaneena ndeto mbingĩ vaa sya debate, kwa nũndũ kĩla mũndũ kũsũanĩa. Lakini vala nthĩ ya Kenya ĩvikie ĩtwaĩtwe naĩ. Kĩla mũndũ ena woni ũla wake kwa nũndũ kwona nthĩ ya Kenya yaĩlĩte ũtongoesyo. Lakini mawoni amwe nĩ very common. Ũkethĩwa nũtonya kwĩtĩkĩla kana nthĩ ya Kenya ĩtongoew'e naĩ nĩ President Ruto in terms of taxes, in terms of corruption, in terms of poor leadership, in terms of kũthooa ayumbe, in terms of kũaa syana sitũ sya Gen Z, asikalĩ nĩmalikĩlĩle mũno masyũaa, freedom of expression, andũ maitonya kũkamba vandũ vamwe, na maũndũ maingĩ mũno ala maendee, ufisadi wĩvo na inflation. Kwondũ wa ũu, kĩla ndonya ũmũkũlya nĩ kana kula ila syonthe tũnosie, twĩthe twĩyũmbanĩtye vamwe, na nĩenda ũmwasua ko nĩkalaa katika timu ĩsu ya United Alternative Government, nĩ kana they are going to produce one candidate. Methi kũete mũtawala ũmwe kana mũtongoi ũmwe woo ũla ũkethĩwa aiwania kĩvĩla kya 2027 ta presidential candidate. Okay. Kana ti vo ndũkũneena, kĩla mũndũ nĩweew'a ũla waneena nũkwasya kana etha United Opposition make remain ta kĩndũ kĩmwe makasinda Ruto tene. Lakini maanĩka vakethĩwa na thĩna. Kwoou if history repeats itself, ta ya 2002, ũndũ Moi na aĩ vinya mũno na kũtaĩ WhatsApp na nĩwe warũlĩte na ma DC maĩ returning clerks na syĩndũ isu syonthe na ma chief me ĩvinda yĩu, na asindwa. It will follow that President Ruto will be the first one-term president in Kenya. E kĩvĩlanĩ avalũkw'e, na nakwĩa vala ũvyũ ũketha wĩnenganĩw'e, o nake akwatiwe nĩ aibu, ũkethĩa nũkie kwake mũsyĩ, na aeka ũtũmana andũ ma jeshi moke kũnengana. Twĩthĩi na ngwatanĩo, na tũ remain behind Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, oyu ta we alternative candidate ũla ũkwonekana andũ ala angĩ. Kĩla twĩkĩte oyu no kũthwaa, na nĩtwĩsĩ vala tũũthi kũathĩa. Asante sana. Ũsu nĩ speaker wa mbunge ya kaunti ya Makueni. Tamu wake anoyo? Wa kelĩ. Tamu wa kelĩ. Na wa katatũ nĩ the National Assembly. Ĩĩ, no. Ũsu speaker Douglas Mbilu kuma kũya mbungeni ya kaunti ya Makueni. Twakwata mwanya ũngĩ, speaker, tũkaendeea. Asante. Ĩĩ, ũseo na kwĩta wĩna mwanya nĩ wũkaa tũkaneenany'a. Doctor Jeff, tũmine ndeto sya mũthya. Nĩ mũvea nũndũ wa kũtwĩthukĩĩsya. Nĩ mũvea Erastus kũtũnenga mwanya ũsu, na twatũngĩa Mũtongoi TV for nũndũ nĩmũnenganae opinion ya, I mean, mwanya wa kĩla mũndũ mũtonyuva. Na thank you Nzomo, nũnengete mwanya mũnene ĩvinda yaasa, na tũikolwe host witũ vaa, Governor Wavinya, nĩtwamũtũngĩa mũvea nũndũ wa, you know, kwĩthĩa ena, you know, masaa maseo, na twĩthĩaa twĩ safe, twĩ Masakũ, ende ũthũkũma ene nthĩ. Nenda kwasya, nũndũ twĩneena na Ũkamba, mũno mũno, mathĩna ma Ũkamba nĩ manini na nĩtũmesĩ. Kĩw'ũ, woni, na kĩw'ũ na woni nĩ two different things, nũndũ kĩw'ũ nĩ, woni nĩ kĩw'ũ kĩtheu. Kyu kĩngĩ twonakyo Athi River tweekie kwaĩwa nĩ ũtongoi, nũndũ tũitonya kũete kĩw'ũ Ũkamba na nĩ dry land. Na then kwĩ umaskini na twĩ na nzaa. Syĩndũ isu nĩsyo situĩte syĩtũvũa kuma independence, na twĩthĩtwe na athũkũmi. Yu twasyaĩ, tĩkwenda ngũĩ wĩanĩ. Ethĩwa nũtongoetye na wĩa ndwaathũkũma, na nĩwĩsĩ mathĩna maitũ o asu atatũ ana, we yu o na ũtokũlw'a atĩ wĩna ũng'ang'anĩa kĩndũ kĩtevo, waĩlĩte kwathũka nzĩanĩ, nĩ kenda andũ ala mena mawoni mampya tũnenge mũndũ ũngĩ mwanya, lakini tũnengane ndaĩa. Nyie nenda kũneena wazi, nengete Kalonzo ndaĩa, andũ ala angĩ ndaĩa, lakini nenda moke wĩse kwĩthĩa twasindana, nĩtwasindana nesa. Na nũndũ nĩ conclude ĩngĩ nasye nĩ mũnene wa kyama kya UCP, nĩngwenda candidates ila itonya kwĩthĩa tũtonya kwendeesya Ũkamba forward na ona andũ ma diaspora pia, lakini nĩngwenda ano makwĩtwa Gen Z mu occupy leadership. Mwekokĩa, nenda gavana wa Masaku Gen Z, nenda candidate wa Kitui Gen Z, Makueni Gen Z, na nĩmo aingĩ. Yu etha ninyu aingĩ, mwĩsyoka kũtw'ĩka mwĩna candidate, yu mwenda ũtũtavya ata na nĩmũkũna kelele. So finally, nĩmũkũlya kwa ndaĩa, twaatĩĩe mũtaratara, mũikatate ũbebwa ĩla mũkwĩta ũfala, kana mwaatĩĩe nguruvu ĩte na mũpango ĩmũtwaĩte kũũ. No andũ makanga, makanga metana matatũnĩ, mũitonya kũlika matatũ nũndũ nĩmakwĩtana. No mpaka mũmanze matatũ ĩla yĩendete mũsyĩ. Namũkũlya kwa ndaĩa na namũvoyea ũseo, na wĩse kwĩthĩa nĩmwanyuva nyie ta twavĩndũanie ota nĩ Kalũyũ, na nĩmũtavya tũkeethĩwa na debate nzeo na Ruto, nũndũ nĩnĩsĩ Ruto avĩta kũkeethĩa kaũ. Aangĩ mavĩta kũkeethĩa kaũ. Navĩta tũkeendeea myaka 5 na 10 ya development, nũndũ ve mũndũ ũkũngũlya kĩndũ. Ngai amũtethye inyw'onthe. Jeff Kalũyũ, mũtongoi wa kyama kya Unified Change Party kana UCP na TDCP. Asante nũndũ wa kũka, twavata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Mũi ndeto mĩna. Ĩĩ, nĩ asanti, nakwa nĩmina ona ndeto mbũthũ vyũ. Topic itũ ũmũnthĩ yĩ State of the Nation. Yes. Kwa mwĩthukĩĩsya, nue State of the Nation number one. Kũu meko maku na masũanĩa maku na maũndũ monthe ala ũkwĩka, wĩthe wĩsĩ ĩla tũkwasya State of the Nation, nue State of the Nation namba ĩmwe. Ĩĩ. Nĩ asanti. Thank you, Doctor Mo Mwende, mũtaalamu wa maũndũ ma ũteti na ũtongoi, na o ĩngĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũkwati. Nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Mwende na atongoi ala angĩ. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Katũvike vau, nũndũ wa masaa, ĩkũmbĩ twĩmina, twĩkaĩkĩa koma, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ala mandetheesya kwaĩle ĩkũmbĩ ya siasa nĩ Evo Ian Mwendwa, mũkũni wa visa, director mũndũ wĩ Kelvin Mwasya, na ĩndĩ mĩtandaonĩ ũla waĩkĩĩthya live streaming nĩ sawasawa nĩ Joseph Kĩtheka Ndongoi, mwene mavĩvie aĩkĩĩthya Facebook na YouTube yĩ sawa, na ĩndĩ graphics ve mũndũ wĩtawa Joshua Kĩtwa, nake nĩwe wonaa aũvĩndũĩa topics syonthe vau. Twĩ na topics ina ũmũnthĩ, nĩkyo kĩtumi wona twasukuma masaa mũthemba ũsu. Ve maũndũ ana me lazima no nginya tũkamaneenanĩsya. Nake aĩkĩĩthya nĩwapamba kĩoo kyaku, aandĩka topic, kyaũ, cross, kĩla kĩndũ vau, akwĩkĩa namba ya simũ, SMS. Ũsu nĩ wĩa wĩtawa wa graphics, wĩkawa nĩ Joshua Kĩtwa. Na ĩndĩ mũandĩki wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vilinginĩ wa maũvoo etawa Mũlei Mũlinge, kuma kũya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Na kwa niaba ya timu ĩsu yonthe, nĩũtũngĩa mũvea na ndikwendea kĩwĩoo kya kwaĩla kwa ala mwendete too, ĩndĩ ala mwĩ wĩanĩ, nĩmwendea ũthũkũmi mũseo, nũndũ nĩnĩsĩ kwĩ andũ me night shift masyaĩĩsye na methukĩĩsye ĩkũmbĩ ya siasa. Kũlilikana Mũtongoi FM, Masakũ, Ilovi, Kiambu, Murang'a, Kajiado nĩ 107.5, nĩ frequency nzaũ ĩkwete nesa clear. Kwoou endeea na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM na kwĩloela Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba kwa ũyũtiwa nesa.